Tammid ääret, poisid ja tüdrukud, olete asunud kuulama ja vaatama Level 1 iganädalas podcasti teine tase. Mina olen Andri Allas ja minuga mikrofoni ümber on Allan. Tere. Ja külalisena Karl-Erik Saks. Ai, tuli ära. Yeah. Me just arutasime enne salvestust, et kuidas me juhatame sisse, Karli. Ma mäletan, ma kirjutasin Andrile 2017 aasta, et ma tahan oma magistritööst tulla rääkima. Siin ma olen. Aga räägi. Kohe pannakse podcast kinni, nagu mis asja, ma tahtsin meile lahutus, mitte hariduslikku poolt saada. Tahtsin mingit veidrat juttu kuulata, aga siis tuleb mingi teadusminutid. Ja teadustunnid. Sest on 6 aastat möödas, ma olen sest üle saanud. Aitäh. Kas sa oled andestanud Andrile? Ma olen ei. Nüüd sa ei andestatud. Vaata, selles suhtes käib siuke ütlus, et parem hilja kui mitte kunagi. Aga ma saan endiselt öelda, et ma olen kraadiga mänguteadlane. Oled. Aga siis räägi. Aga see ju... Okei, kui sa hakkasid rääkima, sa ütlesid, sa kraadiga mänguteadlane. Nii, ma tahaksin teada, milles sa saad praegu Eestis mänguteadust kraadina. See ei ole ju aine, see on ju sinu lõputöö teema. See on minu lõputöö teema ja see oli multidisciplinaarne töö, mis tähendas seda, et ma tegin keeleteadust ja siis ma kirjutasin mänguteaduse ja mängu-uuringute töö ja viimasel kuul magistri lõpus ma sidusin sinna 50 leheküljega lingvistikat ja keeleteadust otsa. Aga see ju semmoodi, et see ikkagi tuleneb sinu sellest lõputöö teemas, mitte sellest, et sa Eestis saaksid õppida siukest asja nagu mänguteadus. Ei saa, jah. Aga jah, ma saan öelda, et ma olen humanitaar, mängu-uurija. Jah, nagu ma kõik. Ma mingi hetk vaatasin ka, et ma olen magistrikraadi saanud humanitaarteadustest, mis tegelikult suures pildis ei tähenda mitte midagi. Filosoof. Ühesõnaga, ma olen kahe teadlasega täna siin saates, et kas ma pean nurka häbenema? Meil on mänguöösärk, on kitliks. See on merch. Kas te teadsite, et Level 1 on merch store? On vist laegas.level1.ee sponsoreerib tänast saadet. Selle oleks nüüd enne kokkuleppid, et keegi... Kui te kasutate seal koodi ostukorvis TYNG2023, siis te saate kõikidelt ostudelt 0% alla. Okei. Aga selt saab väga lahed, et särk osta mängutöö merchi. See lahe särk on üleelmisest aastast. Kui suures mängutöö särk, ma vaatasin, me praktiliselt ei ole. Võibolla teha mingi 1 või 2 on alles, aga neid on täpselt üks asjad, et kui sa kohe jaole ei saa, siis sa tegelikkuses jäädi ilma nendest. Nii et kui te nüüd esimesele kahele ostjale mängutöö särk täis innaga ülejäänud, ei saa ka 0% alla. Täpselt nii. Allan, mis meile vahepeal kommentaarideks jäetud on? YouTube on jätnud meile Smells Like Racing 2 kommentaari. Ma ei tea, kumba pidi nagu YouTubes need vanuse järjekorras need on, et kas alumine on kõige vanem või vastupidi? Ta minu meelest võtab valiku, mis ise ta arvab, et populaarsem on. Okei, no selge. Eks siis ühesõnaga tegelikult vahet ei ole ka kumb enne. Igastajast ta kirjutas niimoodi, et kui kriitikute arvamus oleks nii ebaoluline, siis oleks tasuta review võtmete saatmisi ja embargo kuupäevi. Starfieldi näitel on isegi traditsioonilistele kriitikutele lisaks tehtud uus tier kriitikuid. Need, kes saavad mängu kätte esimese ja kuni 5. septembri sees. Kriitikud on tänaseks juba nädala aega mängu mänginud ja postitavad oma arvamuse homme 1. septembril. Ja siis teine kommentaar on tal, et Steam ja Twitch olid head näited, peidavad või keelavad seksikate naistega mängud ära. Aga kellegi ajusid seinale laiali lasta saab kõigest end vanemaks valetades. Uuemad Tomb Raiderid mängud on pigem vägivaldne torture porn kui seksikas. Võt nii. Peaks vist uusi Tomb Raideri mänge mängima? Ma ei oska seda Tomb Raideri osas ma... Ei oska öelda, et kas ta nüüd on nii vägivaldne? On väga vägivaldne. See on ikkagi need surmad, mis sa saad omal tekitada, need on ikka päris veriselt. Ma mäletan seda, et minu ajaks vist esimene kõige traumeerivam kogemus oli see, kui ma pidin vaatama, kuidas Lara Croft endasest seda metallvarast välja tõmbab. See on selle uue triloogi esimese kohesel alguses. Videomängude vägivaldsusest räägitakse väga palju. Öeldakse seda korrelatsiooni leida päris vägivaldsusega. Ma nüüd 30 aastat mängemängides ei ole vägivaldseks muutunud, äkki see uus Tomb Raider on see, mis on see lõpuks võiti, viskab nagu. Aga see on kus juures tõsi, et vägivald
on alaealistele okeim kui seksuaalsus või porno. See on Ameerika kultuuri tulem tõenäoliselt. Ei, sest et meie kui nagu nõukogude lapsed, meil ei olnud ei kumbagi, ei vägivaldega pornot. Mäletan, mul oli kunagi, mis ma ema kapi põhjast leidsin Eesti väike seksiraamat, siuk asja oli. Oli küll, jah. Ma mäletan, meil oli koolis raamatukogus millegi pärast kuskile väga taha ära peidatud ja siis kuskil, ma ei, võibolla mingi algklassides, kui mäletan, et 12. klassi poisid käisid seda lappamas seal. Aga kui, aga öeldakse, et porno rikub poiste seksuaalsed arusaamad ära, eks võimest nagu päärastab neid. Kas ei oleks või mõtekas hakata looma seksuaalselt hariduslikke videomänge? Neid juba on loodud. Kas on? Mänge. Mänge. Jaa, Zoe Quinn tegi. Ta oli Gamergate skandaalis ja siis ei vist sellega. Okei. Mina ei ole teadlik. Ma tean, et on igasugused mingisugused õppeplatvormid ja mingisugused videoformaadid. Me just eelmises saates rääkisime ka, et Steamis on see, kui sa selle teatud linnukese maha võtad, siis avaneb sinu jaoks täiesti uus maailm ja see rikkus minu maailma ära. Ma tellisin hasartmängu sõltuvuse nõukogult ühe koolituse videomängu sõltuvuse ja digisõltuvuse kohta ja seal esimeses slaidis õpetaja ütles, et maailmas on üle miljardi videomängu. Nii et kui te suudate selle peale mõelda, siis tõenäoliselt on olemas. Üle miljardi? Jah, nii seal oli kirjas. Ja see eeldus oli seal nii, et see eeldus oli tõenäoliselt see, et neid mänge on nii palju ja nad kõik tekitavad sõltuvust ja nüüd mõelge selle peale. Okei, sest ma tean, et Steamis iga aasta tuleb põhimõtteliselt rohkem mänge kui varasematel aastatel kokku. Ma panen näiteks 2022 Game Launch, ma vaatan palju Steam tuli mänge. See on ilmselt päris muljetavaldav kogus. Kus juures ei olnud nii palju? Okei. Äkki rõhutakse, ei saa öelda, et rõhutakse kvaliteedile, sest see kvantiteet on ikka päris rits, mis Steamis kui ka näiteks Nintendo eShopis on. 2022 aastal tuli 10963 uut mängustiimi. No see on tegelikult ka on või tea. See on see nii-öelda kureeritud kooregiht siis. Ei, see on kõikide mängud arv, mis tuli Steam. Ei, ma mõtlengi, Steam ongi kureeritud kooregiht selles mõttes, et kui sa tahad Steami midagi üles panna, siis sa pead ikkagi mingisugused huupid läbi käima. Jaa, aga seal tegelikult siis võrreldes kõikide teiste platformidega Steam on see kõige lihtsam mängu saada. Jaa, seda selles küll. Mõttes, et okei, koht kui veel lihtsam on saada on Androidi veebipood, siin on kõige lihtsam saada. Aga Itchios sa saad lihtsalt uploadida. No jah, aga see on nagu, see on natuke teine teema. See on teine teema. Eks siis see, mis ma Facebookis on ka pilti see üles laadida, ilmata fotograaf peaks olema. Väike tangent, jah, see vägivalla ja see seksuaalsuse teema, sealt tuleb siis Ameerika ajalugu. Ja selle kohta üks vähemalt filminduse kohta tehti mingi huvitav dokfilm. Ja seal toodigi välja, et Ameerikas kus vist mees ja naine suudlevad, oli film mingi 16+, vägivald oli 13+, ja film Single Man, kus kaks meest suudlesid korraks, oli 21+. No võt siis. Eks siis nagu alajaalised ei tohi näha, kuidas meid oma väel musitavad. Jah. Aga okay, tapmist ja relva võib näha. Jah, see on imelik. Sest et see on ju tõestatud, et vägivaldsed filmid ja mängud ei tekita vägivalda, aga võib-olla seksuaalne sisu võib tekitada perversusi, näiteks nagu LGBT kogukonna ideoloogia levimist. Aha. Nüüd enda kogemuse peale hakkan mõtlema, et kui ma vaatan vägivaldsed filmi, siis mul ei teki soovi vägivaldselt käituda, aga kui ma vaatan pornot, siis mul tekib soov seksuaalselt käituda. Et selles mõttes see on nagu loogiline ju täiesti. Ja paljud inimeste jaoks võib-olla on vägivallaga sarnane korrelatsioon, aga ei. Vägivaldsed mängud üldjoones ka lapsed saavad aru, mis vahe on mängul ja reaalsusel. See on erandeid ka, aga need on väga vähe, need erandeid, et ja need erandite puhul ka lapsevanemad tõenäoliselt näevad rohkem vaeva lapse kasvatamisel ja piiramisel. No probleem ongi ju selles, kui need ei näe vaeva.
Jah. See on see, millest me tegelikult nagu väga ei räägi. Aga meil on üks kommentaar veel. Jaa, Mr. Big Peepi Labadaba Tingtong kirjutas Discordi meile, et Starfieldi mängides mõtlen, et kas see hakkabki olema norm, et GPU tootjad teevad koostööd mingi arendajaga ja selles mängus siis töötavad nende kaardid paremini kui konkurendi omad. Suht sama jama kui konsoolidel Sony versus Xbox juba küsimärk. Mm-hmm. See, seal jah muidugi kommentaaride all läks juba aruteluks ka, aga see vist on juba tegelikult päris pika aega olnud nii. Kus ma mäletan isegi mingisugune 0-0-indatel olid videomängud, kus sa nägid mingi Radeoni kaardi logo alguses. Jaa, see... Või Nvidia. Ja Nvidia, jah. Aga ma tahaks öelda, et ma tean, et mu arvutis on graafikakaart. Ma ei tea, mis graafikakaart mul on, ma ei tea, kui võimast on, aga ma ei ole tunnud ennast diskrimineerituna graafikaliselt. Et sa saad mängida. Ma saan mängida üks kõik, mida ma tahan. Mm-hmm. Välja arvatud Ubisofti mänga. Yes, need, need lähevad katki. Mm. Seal on ikka vahe sees, kus sa oled tiim roheline või tiim punane. Ma ütlen ausalt, et mina tean ainult enda kogemuses seda, et kunagi siis, kui oli see Deus Ex Human Revolution, siis sellega oli jah see, et mul oli algul Nvidia graafikakaart, mille peal see mäng nagu nii hästi ei jooksnud või nagu mingid isegi settingud vist olid nagu grayed out ja siis kui ma vahetasin enda videokaardi Radeoni vastu, siis see, noh, nad olid hinnaklassi ja selle jõuduse mõttes olid suht sarnased, aga Radeoni kaardiga jooks paremini. Aga näiteks, kui Witcher 3 vaata tuli see Geralt juuksete teema, siis see oli konkreetselt Nvidia kaardid, sest et lihtsalt AMD kaardid ei olnud võimalised sükseks asjaks. See esimene Tomb Raider reboot, seal oli ka mingi Physics X või mingi uus Nvidia või oli see, ma ei mäleta, kumb firma see oli, oli ka juuste tehnoloogia, et, et kui sa ühe kaardiga mängisid, siis juuksed olid nagu realistlikumad, teisega nad lihtsalt olid vähem realistlikumad, aga need on alati kimmikud tundunud. Need on nagu mingid diilid, kasutame mingi tuht tehnoloogilist lahendust, mis sellel kaardil on, teistel ei ole, aga nagu nad ei mõjuta minu arvates mängu nii palju. Ja ka semmas, et minu mõelest kogu arvuti mängurite põlgond on üles ehitatud selle peale, et meil on midagi rohkem, me nagu tahame laia panna sellega, et meil on mingisugune 4HX cell shading, ray tracing, mingi jumal teab, mis asjad, mis tegelikult suures pildis ei tähenda mitte midagi, aga me saame öelda, et meil on need olemas. Ja mul on hea meel, et ma olen arvuti mängurina keskklass, et ma ei saa, et ma ei tea, millest ma ilma jään. Ei, selles suhtes see üldjoones on jah see, et sul on nagu, ma ei tea nüüd kellele vaja näidata seda, et mul on nüüd kas mingi RTX, mis nüüd on, 4000 seeri on see kõige uuem, eks? See või siis Radeoni mingi vinge kaart on sees, päeva lõpuks on see, et mitte kedagi ausalt öelda see koti, see, et siis kui sa nagu, see koti paint sind ennast, et sellepärast, et sa enamus nagu mingid arvutimängurid ongi, tahavad mängida 4K's kõik ultra graafika peal. Vaata see, kui sa nagu lükka graafika kaardi alla mingisugune 2+ 1000 eurot, sa tahad õigustada, siis sa tahad, et siin teisiga kotiks, et sa oled selle väljamineku teinud. Aga ta on tööriist. Ma ütlen, et ma saan aru, streameritel näiteks on tähtis, et neil oleks kõrgema taseme asjad, et oleks parem frame rate streamimine. Ma proovisin eile Discordis streamida Baldur's Gate'i kahele inimesele ja nad ütlesid, et mul vahepeal hakkas virvendama. Minu ekraan oli jumal okei, aga nad ütlesid, et stream hakkas virvendama. Ja siis ma mõtlen, et kui ma seda teeksin täiskohaga, siis ma tõenäoliselt peaksin ka endale parema tööriista selleks. No jah, aga vaata, kui sa oled mingi, ma ei tea, Juhan Lasnamäelt, kes mängibki kuskil emakorteris videomänge ja siis ta kuskil Discordis kõvatab sellest, et tal on RTX 4090 arvutis, siis absoluutselt kedagi ei koiti seal. Kas on umbes mingi sama teema, et sa oled Musnamäel ema korteris ja sul maja ees peab olema Porsche? Või Hummer. Või Hummer, jah. See asjad ei ole staatuse sümbol. Aga selle arvuti boksi puhul siis loeb kindlasti, mida rohkem RGB-sid on ja sa pead selle panema kindlasti oma akna lauale, et kõik naabrid näeksid. Õnneks me inimest RGB-teemast me oleme nagu nii... Me oleme vist välja kasvanud sellest. Et see ei ole nagu teema, et sellest, et sul on nagu mingid värvid, mida sa saad, aga noh, ma näen vikerkaart arvutitel ainult siis, kui need arvutid targas pannakse väheskalt kokku, eks siis sa pole neid veel nagu seadistanud. Muidu pigem ju tegelikult väga palju tootjaid ka läheb ju täiesti risti vastupidi teed nende RGB-dega võrreldes, kus see nagu ei olegi valgus enam arvutil. Mina olen keskklass, mul on lihtsalt punased tulukesed sees ja näed vahetavad välja nagu Darth Vader. Mütlen ausalt, et ma olen see mees, kellele absoluutselt ei meeldi mingid tulukesed arvutis, sest see on minu jaoks
täiesti ebavajalik. Oled mul külas käinud? Olen küll. Mul on nii palju tulukes, et ma pean need monitorid ära peitma. Aga see, vaata, see point ongi selles, et kui ma arvuti targas ka mööda lähen, siis mulle meeldib neid arvutid vaadata, sest ta on nagu hetkeks on ta nagu siuke lahe vaadata, et noh, ongi siuke virvendab sul seal mingi jura ja siuke ilus värviline on, aga kui ma mõtlen seda, et ma peaks päevast päeva seda arvuti taga olema, siis ma tahaks küll kuskilt aknast alla hüpata. Nagu Porsche kagi, see näeb korraks ilus välja, aga ma ei tea, kas sa tahaksid Porsche't omada kõik need hoolduskulud ja muud asjade siin Tallinnas, näiteks selle kevadise tolmu sees ja kõik asjad. Tahaksin, jaa. See ei ole küsimus. Lööb kaugud, mis meil igal pool on. Olgu, et kogu Tallinn on üles tõmmatud ja tõmmatakse vist järgmisel aastal teine pool ka. Minu ainus seletus on see, et ma ei ole põhimõtteliselt sellest ajast saadik pidanud oma jõuludel kuusepuud ostma, kui ma selle arvuti koju võtsin. No, see on tore. See on tõesti tore. See on kaks ühes. Aga ma arvan, et... Jõuludeni on kuus kuud aega ja mõnel tüübil on juba tuled väljas. Ei ole jõuludeni kuus kuud. Neli, vähem kui neli. Kolm palgapäeva, Rainer just ütleb Twitteris kirjutas. Kolm palgapäeva jõulud on, ma olen humanitaar. Sa ei saa palka, seda ka mitte, ma ei oska kuusid igatahes. Ühel tüübil on juba jõulu tuled väljas. No see on absoluutselt, kuule, osadel on aasta ringselt kolm nurk laua peal, või seal akna laua peal, sorry, Lasnamäel. Aga nii palju ma tahaks öelda, et kui ma nüüd Digital Foundry mingit videot vaatasin selle Starfieldi kohta, siis seal vist on jah see teema, et mis ta on see AMD FSR2 on ainult seal siis nii-öelda implementeeritud selles mängus ja siis DLSS ja Intelil vist oli ka mingi enda see AI skaleerimine mis iganes, et neid sinna ei ole tehtud, aga täna mul jäi kuskil tweet silma, et vist on nüüd mingi häkk tehtud, et DLSS saab ka võibolla varsti Starfieldis kasutada. Ka silma, et sa võid $5 seda moodi omal osta, mis paneb DLSS-i tööle. Nii, et te tahate mul öelda, et ütleme, et mul ei ole AMD kaart, mul on Nvidia kaart ja ma nüüd tõmban endale läbi Game Passi Starfieldi ja ma mängin seda ja mulle ei meeldi seda, siis minu arvamus ei loe selle pärast, et ma mängin seda õige graafikakaardi peale. Ma jään ilma, et kui mul oleks see graafikakaart olnud selle ühe väikse gimmick featuuriga, siis see mäng oleks mulle raudselt meeldinud. Seal on, ma saan mingis kontekstis sellest täiesti aru, et nagu meil on mängu võimalik arendada väga vähe aega, kuna igalt poolt mingisugune juhtkond elab seljas, meil on raha vaja ja siis sul tuleb üks graafikakaardi tootja, kes ütleme, et ma annan teile eelarvele natuke juurde ja ma näiteks annan teile ka 10 inimest, kes 3 kuud teevad teie mängumootoriga tööd selle jaoks, et selle graafikaardil töötaks paremini. Siis sa loomulikult sa valid selle tee ja see on täiesti aru saadav. See on äri, see on raha. Plus sa saad tõenäoliselt selle graafikakaardi tootelt ka mingid QA ja muud asjad kõrvale, et mis garanteeriksid, et nende kaartide peal sinu mäng kindlasti töötab, mis on sinu jaoks vähem tööd, sellepärast, et arvutile tootes sul ei ole ühte masinat, millele sa toodad, sa pead kõigile võimalikele spekkidele tootma ja see on keerulisem kui konsooli tootmine. Mulle just lähi ajaloost tuleb meelde ka see, mis see oli see Dying Light 2 oli? See oli siuke mäng, päris halb mäng oli. Seal minu meest oli täpselt see sama teema, et ka see mäng oli vist pigem nagu rohkem Nvidia kaartidele suunitletud, et seal oli jälle AMD kaardiga oli probleeme just selle AI upscale ja ray tracingu ja nende asjadega. Kui ma nüüd mõtlen, siis tegelikult selle mängu alguses minu mõelest oli küll Nvidia logo ja. No võt. See ei teinud seda mängu paremaks. Et lihtsalt on see, et kohati on nagu topelt standard ka, et kui mingi nagu vähem oluline mäng tuleb, et siis inimesi niivõrd ei kotise, aga siis kui Starfield tuleb, mis nüüd on, noh, ütleks, et nüüd selle kuu jooksul kindlasti üks kõige populaarsem mäng, et see on tegelikult õigus, Starfield kütab ju kirgiga sellepärast, et ta Bethesda on Microsofti all ja ta vist, ma saan aru, PlayStationile ei tule praegu välja? Ei tule. Seal juba review pumbumised käisid enne, kui mäng oli isegi väljas, et selles mõttes ma saan aru, et siksed asjad tegelikult kütavad nii mina hinger kirgi, eriti nii suure mängu puhul, mis on Bethesda release. Jah, samas, noh, see on... Ma ei tea, minu jaoks on see siuke lasta olla, et PlayStationi peal on ka väga palju siukseid mänge, mida Xboxil ei ole ja
See on nagu siuke kuidagi mängurid on lihtsalt nii jõhkralt ära hellitatud on. Ja lõpuks on ju see nagu iga inimese enda asi, iga ettevõtte enda asi, mille peale ta mida teeb ja kogu see Microsofti, mida nad nüüd ära tassid osta? Activisionit. Activisionit, jah, et umbes samamoodi, et me peame hakkama kaitsma, et ikkagi Call of Duty tuleb sinna nagu, ma ei tea, noh. Mulle meeldib, kuidas kaks kõige suuremat mängufirmat kohtus teesklesid, nagu nemad oleksid victimid, kannatajad, et me oleme väiksed. See on nagu meil siin ühe naaberriigiga, kes teeskleb, et Balti riigid on sellele väiksele õnnetule suurele karule ohuks kuidagi. Ärme nüüd poliitiliseks lähe. Aga no ma ütlen, et see on suhteliselt sarnane, et suur siuke entiteet, räägib teise suure entiteediga ja mõlemad ütlevad, et ei, et mina olen siin nõrk kannataja, mul ei ole mitte midagi, ma ei saa mitte midagi. Ja. Iroonilise kombel näed isegi särku mul täna Starfieldi oma. Ei, väga tubli. Kas ma tahan vaadata seda särki pärast, kas ma võtan need laekasse sisse ka või võtta? See on isegi, võib öelda, et see on official või noh, see Bethesda logo on siin särgi sees olemas täitsa. Aga Tuumili oli ka. Ja Tuumili oli ka. Kui võib, siis ma tuleks korraks selle juurde tagasi teine ütles, et vaata, kuna graafikakaart on kallis asi, siis sul on vaja seda näidata ja siis hakkabki natukene selline nagu rinnanäitamisvõistlus ja niimoodi. Et tegelikult, kui me võrdleme videomängurlust teiste kultuurset asjadega, siis ta on tegelikult päris kallis hobi. Sul on vaja arvutit, mis maksab oma jagu, sul on vaja ekraani, mis näiteks pilti, sul on vaja kõlarid, klavituuri, muid asju, plus mängud maksavad retsilt palju. Mitte keegi ei, või noh, ma üldiselt ei näe, et inimesed ütleksid siin, et, hakkavad siin, tegelikult vist olen isegi näinud ka, ma tahtsin tuua näiteks mingi e-lugeri või mingid muud asjad, mis ei ole nii kallid, on ju, et inimesed hakkaksid siin jubedalt nagu mingid sõdu pidama sellega e-lugeritega vist on isegi, aga mõtlengi seda, et videomängudus ise on ka tegelikult päris kallis hobi ja inimesed panevad sinna tihti peale päris palju raha sisse ja siis see nii-öelda nagu hellitatus tulebki võib-olla sealt, et nad tunnevad, et nad on rohkem nii-öelda inglise keeles entitled, ehk siis nad on väärt rohkem, kuna on sinna nii palju raha sisse. Kas sa nüüd räägid konkreetselt arvutimänguritest või sa räägid üleüldse videomängurist? Ma räägin üleüldselt videomängurist, sest konsoolide peale asi kergem, sest et sul on üks süsteem ja niimoodi, aga ikkagi ma kunagi lihtsalt mõtlesin selle peale. Ma käisin Euronixi mingil mängupäeval PlayStation 4 peal mingisugust Star Warsi mängu mängimas ja siis ma mõtlesin, et oled ja mulle ei meeldinud seal see, et sa ei saanud Y-axist või seda, sa said ainult Y-axist inverted optionites, aga mitte X-axist. Ja ma olin arvuti mängurina harjunud teist pidi ja siis ma ei suutnud mängida seda ja siis ma mõtlesin, et oletame teoreetiliselt, et ma olen mingi inimene, kes mõtleb, et mängud on coolid, ma tahaks proovida hakata mänge mängima, siis ma kulutan, ütleme, mingisugune mitu sotti PlayStationi peale, ma hangin endale võib-olla parema televisiooni, parema helisüsteemi, kõik asjad, siis ma panen sinna veel mingi 60-70 euri mängule sisse ka lisaks, ja ma panen selle Star Warsi mängu sinna sisse. Ja selle mängu puhul konkreetselt see design oli ka selline. Mina võtsin esimest korda elus puldiga mingi FPS shooter endale kätte. Ja ta tundus mulle suhteliselt ebaloomulik, sest ma olin harjunud arvuti peal mängima. Ja ma mõtlesin, et see nõuab nii palju nagu oskuslikku harjutust. Ja see inimene on nii palju raha sinna sisse pand, ta võtab selle mängu kätte ja see käib peale üle jõu. Ta ei saa võib-olla mehaaniliselt oskuslikult sellele kätte. Et see nii-öelda barrier of entry on tegelikult päris suur võrreldes teiste hobidega. Ma võin sulle koheselt öelda, et kui mina nagu reaalselt vist PlayStation 3 kunagi ossin, enne seda ma olin kogu aeg arvuti peal mänginud ja kui ma PlayStation 3 peal shooterit hakkasin mängima, mul kulus nädal aega igapäevaselt 5 tundi mängu aega, et endale see käppa saada. Ja, et mingi entry level näiteks mobiilimängundus ja siukest asjaks, ma ütlen, et kui sa tahad nagu AAA mängundusse tolla, nagu seda nii-öelda kultuurikihti nautida, siis ta on päris nii-öelda kõrge entry point tegelikult rahaliselt võrreldes teiste kultuuri. Seal on hästi suur vahe sees, et konsool on valik minu meelest. Ja. Kaasajal ilma arvutita sul on väga raske hakkama saada. Töö, kool, vahet ei ole mis asi. Et selles mõttes, et sa võid ju ka võtta nagu mingisuguse kesktaseme. Nii. Kui ma korra vaidleks selles osas vastu, et tegelikult nagu tahvel arvutiga sa saad tänapäeval, siuke keskmine inimene saab tegelikult tahvel arvutiga tänapäeval ka juba kõik asja vahet. No jah, aga see on ikkagi selles mõttes, et on ju teine platform. Ja aga ma ütlengi, et seadmed ikkagi kallid. Kallimad kui teised kultuurivarud, kui sa saad filme vaadata,
filmid on, noh, lähevad kallimaks, on odavamad raamatud tõrgamist. Aga filmidega on ju täpselt sama moodi, et siis sa tahad ju paremat ekraani, siis sa tahad 4K, siis sa tahad Blu-rayd, siis sa tahad head audiosüsteemi. Mm-hmm. Et selles mõttes, et seal on ju täpselt sama moodi see vahe, et sa tegelikult sa saad odavalt hakkama, aga sa võid nagu päris jõhkalt kalliks sinna minna, kuni sinna maale välja, et oh, ma ossin omale koju teleka, mis maksis 50 000 €, ainu. Mm-hmm. Et... Minu meelest mängude puhul, eriti kui me räägime näiteks meie kliimas, seda, et sa pead, et sul on vaja mingit hobi on ja selle jaoks, et tegeleda ja meelt lahutada. Et mida sa saad teha sellises olukorras, kus sul ongi väljas 9 kuud sitta suusa ilma? Uh-huh. Et okei, käid jooksmas ja saad aastas 4 kuud käia jooksmas ülendaja, sul on põlved katki, sest sul ei ole konkreetselt häid jooksmist. Radasid aina. Mm-hmm. Ja see on see sama asi, mis ma tegelikult aegalt olen nagu näiteks toonud see, et millest näiteks MSI ei saanud aru, on see, et kuidas Eesti elanikkonna jõukuse puhul ostetakse nii palju kõige kallimat arvutitehnikat, võrreldes näiteks jõukate riikidega nagu Saksamaa ja Inglismaa. Või siis näiteks see, et miks Austraalias e-sporti, kui sellest asja praktiliselt ei eksisteeri, on sellepärast, et neil on nii hea ilm, neil on nii palju loodust, neil on nii palju kõike seda muud asja. Sa võtad surfi laua ja sa lähed surfid. Eestis on see, et sa saad mingisugune 3 päeva aastas, kus sa isegi nagu merre ujuma saad minna. Et, no. See on fair point. Mm-hmm. Et selles mõttes, et nagu minu mõelest, jah, sellest loomulikult kõike peagi 6000 eurost lauaarvutit omal ostma, aga selles mõttes, et nagu mingisugune enam vähem mängitav asi tegelikuses ka nagu sa saad ju mingi 2-3 sotiga kätte ja sa saad sellega teha nii palju rohkemat kui lihtsalt mängida. Võib-olla see point oli mul seal rohkem ka see skill barrier, et kui sa tahad nagu nullist sisse minna ja sa ostad konsooli muud asjad, et siis see nagu, kui sa, noh, ma lihtsalt mõtsingi teoreetiliselt inimene, kes ostaks endale PlayStation ja hakkaks proovima mänge, et see nõuab ikkagi päris palju nagu seda vastupidavust ka ja see on midagi, mida ma, noh, ma töötan laste ja lastevanematega ja ma ütlen ka seda, et noh, kui nüüd ütlevad, et laps mängib päris palju, siis ma ütlen, et see on hea, sest mängud isenesest näitavad vastupidavust. Mul on siin lapsed, kes koolis ei käi midagi ei tee, ainu, õpiraskustega lapsed, kes speedrunnivad või proovivad mingid kõige raskemaid platformeri leveleid 700 korda ära teha seni, kui nad saavad maailma rekordi ja ma ütlen, et nagu, kui nad suudaksid selle vastupidavuse, selle resilientsi nagu kuskil päriselle tuua, siis oleks see, et mängud selles mõttes on väga hea, et seda vastupidust tekitama. Aga siin on ka see, et mõni inimene võib lihtsalt kogu selle raha sinna sisse panna ja siis avastada, et tal ei ole seda vastupidavust. Täpselt sama moodi, nagu ma kulutasin 600 eurot digiklaveri peale ja siis ma ei ole seda 2 aasta jooksul üldse puutunud, sest ma näen, et sinna see skill issue tuleb ette. See on see klassikaline probleem, et inimene tahab kõike kohe ja korraga. Ta nagu ei naudi seda protsessi, vaid ta tahab jõuda selles lõpppunkti. Aga see on see, millega me peame nii inimestena tegelema, et olla paremad. See vist on ka veidi see nii-öelda tänapäeva ühiskond, et tänapäeva ühiskond on hästi kiire. Et sul ongi vaja võimalikult kiiresti kõik asjad saada ja kui sa seda kiiresti ei saa, siis on nagu... See pahaplaanil. Ja tegelikult mängud muutuvad casual friendly maks, tutorialid muutuvad pikemaks, accessibility, ligipääsetus, settingud tulevad juurde, tutorialid tehakse paremaks, kuigi siis hakkavad need vanemad mängukalad ütlema, et mängud on liiga kerged, ma ei taha, see ei ole minu jaoks, mingid casualid tulevad meie turgurikkuma, aga... Nintendo teeb jälle laste mänge. Aga see on see, mis raha toob. Kõik kahe remake'i teemal sellest. Eelmine saade rääksime, et siin on see nüüd lisatud siis nii-öelda kompass, mis siin suunab siis kogu aeg levelis õigetesse kohtadesse. Et, ja quick save'id ka kindlasti või need autosave'id? Quick 2 remasteris ei ole nagu selles suhtes autosave'i ei ole. Et see osa on minu jaoks oli üllatav, et seda ei ole seal. Või siis on mingites nii-öelda nagu checkpointides. Mm-hmm. Vist, jah, checkpointides oli, aga et sa selle nii jõuad, sul läheb ikkagi selle mängu mõistes vahepeal päris pikk aeg. Aga ma pean tunnistama, et autosave ajastus tagasi minna, mitte autosave ajastus on päris raske. On. Sa oled harjunud selle kiiruse ja mugavusega ja siis, kui sul läheb mingis mängus, sest sa unustid saveida pool tundi kaotsi või pooltest tundi kaotsi, siis milline motivatsioon sa pool või pooltest tundi uuesti läbi mängida? Ilmselgelt ei ole Adobe tarkvara kasutajad, nagu ma saan praegu aru. Ei ole, aga, sest et see, kui sul mingisugune 8 tundi tööd kaotsi, läheb sellepärast, et sul autosave kuskil taga ei töötanud, see on nagu... Ja nad ütlevad, et mängud teevad vägivaldseks. Ja Adobe on tegelikult see, mis teeb vägivaldseks. Tegelikult on stressi rohke töö teeb vägivaldseks. Täpselt. Ja siit väike tangent ka, et ma tegelikult ütlengi, et mängud ise, see vägivald, mis mängudes on, see ei ole see, mis lapsi teeb agressiivseks või mängiviseks. See on tõenäoliselt suurem faktor on see, kui on mingi raske või katsumust tekitav level, millest nad ei saa läbi, siis see võib tekitada agressiivsust ja sellist rahutust ja teine on
võistuslikud mängud, võistusliku elementidega mängudes paratamatult tuleb frustratsiooni ja viha, kui sul ei lähe hästi. Mm-hmm. Et see ei ole isenesest see vägivaldne sisu, mis teeb lapsi võibolla nagu agressiivsemaks või rahutumaks, see on see, et nad ei võida või noh, lihtsalt võistluslikkus. Ja nagu me teame, siis online mängudes, võistluslikes mängudes ka tihti peale sportsmanship puudub. GG võibolla öeldakse, aga enamjalt siin saadetakse peesse vastastiimi või oma tiimi kaasaste poolt, et see tekitab ka seda frustratsiooni. Et seal on tegelikult see vahe sees, kust see nagu agressioon ennast väljendab. See võistluste kontekstis minu mõelest seal on päris huvitav point on see, et tegelikkuses arvuti või nagu e-sport või läbi videomängude võistlemine on teinud jälle selle asja nagu kõikide ligi pääsetavaks. Yeah. Aga kui sa võtad näiteks ala mingi põhikooli konteksti, siis võistlema pääsevad alati need, kes on oma klassis kõige paremad. Mm-hmm. Eks siis, et sul tehakse mingisugune selektsioon ära, kes tegelikkuses võiks nagu emotsionaalselt valmis olla selle jaoks tunda, mida tähendab kaotada. Yeah. Aga nagu, noh, kõik inimesed ei olegi mõeldud selle jaoks ja see on see sama, et, no, et me anname kõikidele võimaluse ja kes me peame arvestama ka sellega, et kõik peavad kogema seda, mida tähendab kaotada. Nii et lapsevanemad, kui te kuulete seda ja teie laps mängib võistlusliku elementiga mänge, sportlike mänge, mingit tulistamismänge või kus nad räägivad tiimikaaslasega niimoodi, siis tõmmake kõrvale ja öelge, et kas see nii-öelda suhtlustiil on seal pigem selline toetav, meeskondlik, positiivne või on ta selline toksiline, kui ta on pigem selline toksiline kiuslik, siis võib-olla tasuks ka öelda, et kuule, et näita nagu eeskuju ja ole sportlik, sportmeelik. Või siis mängi vist teist mängu. Või siis mängi teist mängu. Sest ma mäletan, kui mina mängisin esimest korda Counter Strike, ma olen võib-olla siis mingisugune 30 aastat vana ja see oli päris õudne ja siis mul oli mingi tiimikaaslased, kes kõigil et jaa, see on okei, et sa praegu sul nagu see sniper oli ja sa selle ära kaotasid ja sa ei osanud asju üles korjata, see on okei. See oli nagu nii armas, sest must iga mingisugune teine inimene oleks mind kohe nagu mingi kikki ja pänni ja ma ei tea, mis tuhanded asja teinud. No. Selle nagu nii-öelda, noh, ma ei tea, viha või selle, ma ei, näiteks mulle online mängudega ei ole seda peagu üldse. Sest pigem on nagu see, et seal ma nagu teadvustan endale, et sa pead nagu, noh, sa mängidki ju teiste inimeste vastu ja alati on keegi sinust kuskil parem. Mm-hmm. Et see on fakt, et seda teadvustada. Ja kui sa mängid mingit single player mängu, kus mäng lihtsalt ongi see, nii-öelda AI on nii raskeks tehtud, et see tekitab küll frustratsiooni ja viha vahepeal, et see on nagu siuke, ma kohati nagu tunnen, et see ei ole see mäng, mis peaks olema minu vastu ebaaus. Mm. Ma mängisin päris pikalt Guild Wars 2 massi multiplayer online mängus PvP-d, ehk siis player versus player, niisugust ka võistusliku elementiga seda game mode'i. Ja seal oli tihti, et sa saad kuskil poole mängu peale aru, et see mäng on nagu kaotatud ja siis mõned tüübid lihtsalt nagu AFK-vad, ehk siis jätavad ennast baasi ja ei liiguta enam. Ja siis te kõtlete, kui mitu korda mind on perse või pikalt saadetud sellepärast, et ma ütlen, et kuule, isegi kui me kaotame praegu, siis vähemalt mängi, proovi nende vastu minna, sa ei õpi paremini mängima, kui sa ei nagu isegi nagu läbi ei mängi seda, aga ei tihti peale seda ei nähta, et kaotus on ka kogemus. Kui nad näevad, et nad ei saa nüüd ja kohe seda, noh, tuleme jälle teise teema juurde, kui nad ei saa nüüd ja kohe autoseiviga kätte seda võitu, siis lihtsalt käed laiali ja ütlen, mina ei mängi ja ega neid ei karistata ka sellest ja selles mõttes online see võibolla on kergem. See on ka see üks põhjus, hoolimata minu igapäevasest tööst mulle meeldib mängida koostöömänge ja arvuti vastu. Sest et see on kuidagi nagu, mul ei ole vaja seda stressi iga päev elus on nii palju. On. No mõned inimeste jaoks see on see stressimaandus, nad saavad oma agressiooni saab välja elada. Jah, ainult siis, kui sa oled top 1% on ja saab kõigile põskandat sees kaus. Aga kas me räägime mingisugust mängudest ka, sest mina ei ole möödunud nädala jooksul mitte midagi mänginud. Ma võin... Mängu podcasti juht, everyone. Ma teen korraldab mängutööd, see on see minu mäng. See on sinu mäng. Kuni ma ei tea, mis see on. Närvide mäng. Exceli tabelite mängimine. Mõned Exceli tabelid on, jah. Mängivad sind hoopis. Aga ma kiirelt põgusalt mainin ära, et ma vahepeal võitsin ette uuesti Sniper Elite 4, kuna ma sain soodukaga endale season passi. Ja siis võitsin nii-öelda need DLC-dega siis 4 lisamissiooni võtsin ette ja kui mulle Sniper Elite 4 põhimäng nii väga ei pakkunud pinget ja võibolla isegi siukest nagu huvi, siis ma ütleks, et need expansioni mapid on täitsa lahedad ja see
annab mängule nagu hoopis teise ilme. Ma just eelmine nädal mõtlesin sinu peale, sest sul on see Sniper Elite'i lauamäng, mida sa vist ütlesid, et sa ei ole endiselt oli jõudnud mängida. Jah, ei ole. Aga siis ma mõtlesin ka, et see Sniper Elite'i seere on üks seere, mida ma tahaks proovida, sest ta tundub nagu iseenesest huvitav. Sõike idee Sniper olles, ma saan aru, seal on need, nagu need bullet time asjad ka, et see võib päris satisfying olla. Et kas seal on nagu stealth gameplay ka, nagu selles mõttes ta on nagu Hitman, et sa hiilid seal ringi ja siis paned ennast kuskile torni otsa ja siis snaibida. Selles osas ma just üleile sõbraga arutasin, et nendes esimeses siis, noh, ma nüüd päris esimest Sniper Elite'i ei hakka üldse mainima sellepärast, et see on nagu esiteks väga vana mäng, väga algeline mäng, aga siis võtame selle teise, kolmanda, neljanda, et need on nagu pigem nad ei ole niivõrd rõhutud stealthile, kui nad võiks olla, kui sa eeldaks. Aga sa saad seal nagu mingit siukest algupärast stealthi saad teha. No ikka niimoodi, et hiilid seal vaenlasele selja taha, pussitad ära, pead laiba kuhugi, kuhu iganes, eks. Aga viiendas on snipe stabid. Ja snipe stabid. Aga viiendas on väga palju rohkem on nagu seda stealthi rõhutud seal, plus see, et sul on see nagu maailmakaart või nagu see leveli kaart on palju suurem ja sul seda võimalust, kuidas enda vaenlastele läheneda on nagu kordades rohkem kui esimeses siis kolmes osas nii-öelda. Ja, Hitman on see, mis mulle meeldib just see snipimismissioonid ka, et see elitringi teine vist oli Metal Gear Solid 5 oli ka päris hea, et sul on see avatud maailma, siis sa käid seal nagu niimoodi loominguliselt, plus snipid olid ka nagu. Sniper Elite'i puhul sa pead arvestama sellega, et tegevus toimub teise maailma seal ja sa ei saa eeldada, et sul on kohe mängu alguses on sul summuti snipril. Seda ma ei jätegi. Et seal on selle jaoks on mõeldud siis nii-öelda sound mask, ehk siis sa pead lõhkuma kas mingi masina või asja ära, et selle taustal siis nagu teha see surmav lask. Paadunud Hitmani fännine. Nüüd on see make it or break it diili juures. Nii. Kui sa snaiperiga sihid, siis kas Ave Maria mängib taustal? Ei. Siis ma ei taha mängida seda. Aga sa võid endale panna selle taustale mängima. Sul on see võimalus. Steam Workshopis raudselt on moodid olemas. Kus juures ma tahtsin raudselt just sulle öelda, et kui sul huvi on, siis sa tegelikult saad seda Gamepassis mängida, sest Sniper Elite 5 on täiesti Gamepassis mängitav. Tasuta mäng. Tasuta mäng, jah. Ma miks kõigepealt lõpetan need Starfieldi downloadimise ära. Miks me teeme need vead, et me nimetame Gamepassi ja PlayStation Plusi kõik need asjad tasuta mängideks? See pigem on see ironia. Minu puhul on meem Steni ärritamiseks. Okay. Siis on see okei, teda pole siin täna. Ja, et tegelikult jah, ei ole, siin tänasel päeval ei ole seal mitte miski tasuta, et ikkagi sa teenusest maksad, aga noh, ütleme siis niimoodi, et see on teenus, millest sa ei maksa nii palju, aga sa saad nagu väga palju erinevaid mänge proovida. Kas te kujutate, et mõned inimesed kulutsid Starfieldi peale raha? Aga see on sama mingisugune Forza Horizon näiteks, mille puhul on see, et nagu mõni päriselt ostis selle omal, isegi ma tean mõnda inimest, kes ostis selle. Forza Horizon 4 Ultimate Edition on ainuke mäng, mille ma olen Microsoft Store'is ostnud, siis ma tahtsin DLC seda mängida. Nii et guilty. Ma ostsin motosporti omal, siis kui ta maha tuli. Sest motosport, ei, ikka motosport, motosport oli seitsmeses. See oli üks nendest mängudest, mis ju kadus mingi hetk sealt digitaalsest poest ära. Mis aasta see üldse välja tuli? See tuli 2017 või 2018. 2017 välja eelmine aasta see võeti digitaalsestest maha, mis on naljakas, sest Forza Motorsport 6 vist on saadaval veel. Minu teada, see licensing tegeles, seal on see licensing issued, litsentsi probleemid autode ja soundtrackide ja muud asjadega. Selles osas, et miks inimesed ostavad, on ka see, et 2021 tuli maha isegi juba. Ehk siis eelmine aasta. Või on 2023 praegu. Ehk siis eelmine aasta ma jään oma heldu juurde. Okay. Mis on ajataju? Tartus on teine matemaatika. Ja, Tartus on teine, aga paljudel inimestel on tegelikult, esiteks on see nagu tahtmine asju omada ja teiseks on ka see, et nad ei taha olla mingi selle nii-öelda pakutava teenuse nii-öelda ostjad või nad tahavad. Kas neil on see üks mäng, mida nad tahavad mängida, et nad ei taha igakuiselt maksta mingi teenuse eest. Okei, ja seda küll, kas see Forza Motorsport oli ka füüsiliselt saada või ainult digitaalselt? See oli füüsiliselt ka saada.
See on, ma PlayStation plussi mängude puhul olen küll seda täheldanud, et kui mul ei olnud seda püsivalt, siis sa olid mingisugust mängud konto peal, mida ma tahtsin mängida, siis umbes, et sa ei saa seda, millega tegelikult oli tarvinud ala PlayStation 3 peal Mortal Kombat 9 näiteks. Mm-hmm. Et ma sain ta PlayStation plussi kaudu, siis nagu taas ei saa mängida, nii et nüüd on kaks võimalust, kas sa võtad kuu aega PlayStation plussi või sa lähed ja ostad kasutatult 10 euros selle omale. Aga noh, tervikuna see on ikka, noh, ärimudeli ongi see, et sa jäädki maksma seda elu lõpuni, siis kõik asjad sellega seotud. Rääkides uudistest, mul tuli veelda, et mingi skandaal oli vist PlayStationis hinnatõusuga. Kus me eelmine nädal vist rääkisime sellest või? Ma ei tea. Ma ei oma PlayStationi konsooli, ma ei tea, aga mul tuli meelda praegu. Et, ma tean, et see samas, oota, seda saab tegelikult ajaliselt vaadata, see võis isegi jääda nüüd kahe saate vahele see skandaal ja vaat, see on see, kui sul on, hakkad vanaks jääma, sul nagu mälu ei ole. Ma kordan, eelmine aasta. Eelmine aasta, jah. See on juba mingi 7. kord see aasta, kui ma ütlen, et miski juhtus eelmine aasta. Ja siis tuli välja, et see oli 2020 või 2021. Need korona aastat kipuvad ära kaduma kuidagi. Jah, need ongi kadunud. Ma vaatsin Janni Discordist, et M-Kuubi Tarmo on postitanud selle kohta 30. augustil. Ehk siis ta on kahe podcasti vahel tulnud suudis. Jah. Okei. Okay. No aga selles mõttes, et nagu kõik asjad lähevad kallimaks. Jah, aga ma hakka igustama seda kuidagi. See, ma ei tea, Karl, tahad sa enda mängudest ka rääkida, et me võime uudiste all sellest. Olgu. Tervist, ma olen Saks ja ma olen inimene, kes tõlkis ainsa eestikeelse mängu, mis on Switchi peal. Nintendo Switchi peal see on Dwarf Romantic. Dwarf Romanticut ma see nädal ei mänginud. Aga mida ma mängisin, oli Dwarf Romanticu lauamängu versioon, mis tuli eelmine aasta Saksamaal välja, saksa keeles. See aasta tehti inglise keelde. Ja eelmine nädal, või kaks nädalat tagasi nüüd, ütleme eelmine nädal siis, ma jään eelmise aasta juurde. Ja tuli ka nii-öelda Brain Gamesi, see müügile, 40 euro eest. Ja ta võitis 2023 Spieles des Jahres auhinna, ehk siis Saksamaa aasta lauamängu tiitli. Ja tegemist on väga hea lauamänguga. Ta on primaarselt mõeldud soolomänguks, ehk siis see on täitsa lauamäng, milleks üle oli isegi sõpru ja mis peaks väga hästi peale minema inimestele. Mida sa seal teed, kui inimesed on mänginud Dwarf Romanticu videomängu, mis tuli vist välja 2020 aasta, ma ei mäleta nüüd täpselt. Vaatan kohe. Sa vaata kohe järgi. Ma jään eelmise aasta juurde. Eelmine aasta ta tuli Switchile. Minu teada. 2021 tuli esimest korda välja. Ja Switchi peal tuli siis vist eelmine aasta. Ta tuli jah veidi hiljem, sest tiimis või alguses. Et see on siuke visuaalselt väga lihtne rahustav mäng, kus sa paned kuusnurkadest maastiku kokku ja siis sa saad punkte sellest, kui su nii-öelda nurga ääred ühtivad teiste nurkade äärtega. Seal on sul metsad, sul on külad, sul on põllud, jõed, raudteed ja sa saad nagu ajas igasuguseid uuemaid tükke lahti ja siis üritad high score piitida. Eks see põhimõtteliselt lauamäng on väga sarnane sellele, milline videomäng? Kus juures üllataval kombel mitte. Et kui seal videomängus, sul on tähtis see, et sa saad ülesandeid, kus sa nagu täidad ka neid tükke, aga seal on see, et mida rohkem sa paned nii-öelda perfektsete äärtega kokku, et kõik äärad matchivad, sa rohkem sa punkte saad. Lauamängus need ei koti väga ühtivad. Sul on nagu ühed mingid tükid, mida sa saad panna, nii kus väiksed südameks, et sa paned tüki peale, kui see süda on seal, siis sa pead selle tüki ümber saama kõik nagu perfektselt matchima, siis sa saad lisapunkte. Lauamängus ainuke tähtis asi on see, et sa täidad ülesanded. Ehk siis sul sa võtad alguses kolm ülesandega tükki, igal ühel on ülesannis, sa võtad sealt väikse nupukese ja see näitab, mitu samasugust äärt sa pead ühendama sellega. Vahepeal sa pead ühendama nagu grupid kokku, ära sulgema, et punkte saada nende eest. Ja point ongi see, et siis mida rohkem neid ülesandeid sa ära täidad, sa paned nad kõrvale, siis sa skoorid neid ülesandeid. Ja mis selle mängu puhul on lahe, on see, et seal on kampaania. Seal on hästi suur tükke kampaania leht, kus sul on väike siuke kriburada, valgete täpikest, ikkagi natuks ajada, et on siuksed mullid, kus on mingisugused nii-öelda achievementid või unlockableid. Eks siit on väga palju šnitte võtnud videomängu disainist. Ja kui sa mängid ja saad punkte, siis iga punkti kategooria juures sa saad veel lisapunkte,
mis sa siis nii-öelda värvid seal niimoodi selle lehe peal ära ja kui sa mingi teatud arvu punkt ära värvid, siis sa saad uue tüki lahti uute reeglitega. Mm-hmm. Ja siis seal on nagu sellised viis väikest lisakarbikest, lisatükkidega ja vahepeal ongi see, et sa saad mingisuguse kohe lahti, mis ütleb sulle avakarp 4 ja siis sa võtad neljanda karbi lahti ja seal on uued achievementid, seal on uued kaardid, seal on uued tükid, seal on uued väiksed nublukesed. See ja isegi selle kirjelduse järgi tundub veidi isegi huvitavam. Kui need on nagu lootboxid, jah, et ja. Need seal on sellised nagu mängu sisse on juba inkluuditud DLC pakid, väiksed sellised lootboxid, mida sa saad lahti siis, kui mängukampaaniale ütleb sulle, et palun ava see karbike. Ja siis sa saad sealt umbes 4 uut achievement kaarti, mis ütleb, et proovi nüüd nende tükkidega nii palju punkte saada. Ja siis väga kergelt tekib see one more game tunne ja mu siis nii-öelda elukaaslane, kes muidu ei mängi videomänge. Ja kõik lauamänge mitte? Lauamänge mängib. Ma võtsin tema juurde, maksime seda nii-öelda koopis mängima, et üks paneb ühe tüki, teine paneb teise tüki, siis me kokku lepime. Ta saatus sellest nii sõltus, et iga õhtu ütleb, tai, tule siia mängima Dorf Romantikut. Ja siis ma sain nagu tekitsin tast basically videomänguri. Aga täpselt sama lugu on ka selle videomänguga. Vähemalt minul on. Okay. Et sa lihtsalt mingi hetk nagu unustad ära, et kui sa tegelikult tahtsid ühe mängu teha, aga 3 tundi hiljem. Ja. Et ses mõttes, et see videomäng mulle õhkalt meeldib alla, kui sa ei ole seda mängid, ma soisin proovida. Kus juures olen, mul on isegi Switchi peal olemas. Switchi peal eesti keeles saadaval. Aha, okei. Okay. Mina lokaliseerisin ära. Nad ütlesid alguses, et Switchi nii-öelda see lokalisatsiooni reeglistik ütleb, et siin on lubatud ainult lokalisatsioonid, mis on nii-öelda nagu Switchi ametlikult toetatud keeled. Nad copy-pastisid Steam buildi sinna vist, mis tähendab seda, et nüüd kogemata juhuslikult on see vist ainuke mäng Switchi peal, mis on eesti keeles. Ja seda on nii tore mängida. Mingisugune nagu siukene... Kas haikude robot ei ole eesti keeles või? Ma rääkisin kunagi Morrisega ja pakkusin talle välja, et ütles, et see oleks teemas, aga ja siis ma kirjutsin talle ühe korra veel Discordis, aga ta vastan mulle, et on busy. Mm. Ma just nagu mõtlen seda, et see on ju esimene Eestis tehtud Nintendo Switchi mäng, mis on füüsiliselt saadaval. Ja. Oli saadaval. Enam ei ole, jah. No ta on see nii-öelda limited. Okei. Ma selle jutu kõrvale ma hakkasin vaatama lauamänge, mis on tehtud videomängude põhjal. Mm-hmm. Ja näiteks ma ei olnud teadlik, et Portalist on tehtud lauamäng, ma ei olnud teadlik, et Street Fighterist on tehtud lauamäng. Alanin on endiselt mängimata Sniper Elite lauamäng. Et Baldur's Gate'ist, no see mind ei kõti. See on huvitav, sest Dorf Romantic videomängul on väga sarnane lauamängule. Kui ma tõlkisin seda, siis mul oli ka see, et seal on tailid, nagu need tükke kutsutakse tailid. Eks ma mäletan, ma rääkisingi siis Tarmoga ja spetsiaalselt küsisin tema eest, et ma tean, et tema tegeleb tõlkimisega. Ma ütlen, et kas ta on nii-öelda, ma tolle hetkel ei mänginud lauamänge, nüüd ma vahepeal olen hakkanud rohkem lauamänge mängima. Siis ma küsisin talt, et kas ta on eestikeelsed lauamänge vaadanud, kuidas nagu sellised taile tõlgitakse, et kas nad on tükid, kas nad on nagu liistud, laastud, kuusnurgad või nelinurgad, sellised asjad. Et tõlkides ma mõtlesin, et ta on väga sarnane tegelikult lauamängule ja see lauamäng minu arvates on isegi parem kui see mäng. Aga kuidas siis nad on eesti keeles? Mina tõlkisin, et hailid kuusnurkadeks. Kuusnurkadeks. Ja, sest nad on tükid, aga nad on kuusnurksed tükid ja seal see on üks valik, mis ma nagu lokaliseerina tegin. Okei, okay. Kas seal ei oleks lihtsam olnud lihtsalt tükk öelda või? Vahepeal peab täpsustama. Et jah, muidu on tükid, aga vahepeal ütleb, et sa pead selle kuusnurga mingisugused need ääred kokku saama või niimoodi. Et siis on nagu tükid ääred on... See läheb tehniliseks selliseks. Sul on tükid, sul on jupid, sul on lullad. Igatahes, me saime kampaania 15 mänguga tehtud. Me saime kõik achievementid lahti, me saime nüüd kõik tükid ja nüüd hakkab see tõeline mäng, kus me üritame oma high score kõikide nende lisatükkidega lahti saada. Et seal on nii palju ja iga nagu pakk ja iga see tükk, mis sa saad, tal on uued reeglid. Ehk siis sa saad nagu uued väiksed nagu mehaanikad reeglid nagu juurde ja see nagu loop on päris hea. Ja täitsa üksinda mängitav, Brain Gamesist 41 euroga saadav, väga soovitav. Kusjuures ma tegelikult isegi kartsin, et see lauamänguna toob kallim. Ma ka olin üllatunud, aga ei, ta on väga mõistliku hinnaga sellise mängu kohta, sealt saab päris palju nii-öelda gameplay tunde välja ja vaikselt juba torgin, et ka püüda see eesti keelde tõlkida, sest et mul nii-öelda mängu developeridega Tukan Interactive'iga on kontakt olemas.
Okei, okay, selles suhtes, et... 41 eurot mängib, maksab see, ma vaatan praegu preingimise. Okei, okay, mul korra oli see, et ma sain aru, et sa lauamängu tõlkisid ka ära, aga okei. Okay. Ei veel, aga inglise keelsed reeglid on kusjuures päris kohmakalt tõlgitud, mm-hmm. et sa näed, et nad on saksa keeles suhteliselt otse tõlgitud okay. ja on sellised, et saksa keel on nagu sellised, nagu noh, keelevormid on natuke tagurpidi keeratud, et on suhteliselt otseselt niimoodi X off või Y ja niimoodi, et kindlasti ei ole kõige parem tõlge see ingliskeelne, et ma mõtlen, et võibolla eesti keeles oleks parem selgitud. Ma just tahtsingi öelda, et see on nii selline lauamäng, mida ma tahaks pigem eesti keeles, sest ma tean, et see on selline lauamäng, mis meeldiks ka inimestele, kes väga laua mänge ei mängi. No, et ma torkisin Brain Gamesi natuke. Mm-hmm. Nüüd ütlesid, et nende lokalisatsiooni meeskond on praegu puhkusel. Aga ma loodan, et kui nad puhkuselt tagasi tulevad, et nad võtavad ühendust. Sa saad öelda, et aga sina oled olemas. Ei, mina olen olemas. Mul on kontakt Tukana Interactive'iga olemas ja minu arust see oleks väga väärt mäng, mida Brain Games minu meelest teeb lokalisatsiooni ainult siis, kui sa saad selle mänguga Lätis ja Leedus välja lasta samas keeles. Jah, tean. Ah, ehk siis see ongi see, et need inimesed, kes seda Läti-Leedu keelde saaks teha. Neil on kukab. Oma Balti firma, et, mm-hmm. et see väärib nagu tõikmist, aga siin on no, minu poolest, ma tahan teha mänge eesti keele, eesti rahvale kättesaadavaks, see on üks minu missioon ja see tähendab ka seda, et ma tahaks lokaliseerida mänge. Mängude lokaliseerimise teema on täitsa teine teema, see on... See läheb väga laiali siin, aga ja see on keeruline, sest et vähe rääkijaid on väga kallis ja kui me räägime Games as a Service mingitest mängudest, mis saavad konstantselt update, siis sellise asjade lokaliseerimine veel suurem õudusune nagu. Aga olid ajad, kui eesti keeles anti mänge välja ja. Ja kui nüüd mõelda selle peale, kuidas üldse CD Projekt Red näiteks tekkis, siis ju... Sarnane teema Andriko. Ei, no, ei, CD Projekt Red ju nemad ju lokaliseeridki ja. Videomäng ainult poola keelde, uh-huh. ehk siis... aitäh, Witcher! Ühesõnaga Ja Baldur's Gate mängisin ka selle teise nii-öelda hingetõmbega aitäh Nele, kes sponsoreeris mind Baldur's Gate 3-ga nice. Väike shoutout mm-hmm. aga shoutout ka neile, kes mind toetavad YouTube'i vahendusele Liina, Rein, Snapster, Karuonu, Heiki Jumal 69, Medvedev 42 Reio, Rallik 007 Donisium, Hanna, Õru, Kadri, Mihkel Rasmus ja jutusteiks aitäh teile Ja aitäh. Meil mängimis kahe podcasti vahel ilmuvad ei ole see kord. Tegelikult suurtematest mängudest, mis mul silma ei oli, et NBA 2K24 tuleb kahe podcasti vahel ja siis ka palavalt armastatud automäng The Crew Motorfest. Jaa, ma nägin Ubisoft pakkus võtit ja siis ma mõtlesin, kas ma kirjutan neile ja siis ma hakkasin mõtlema, aga, et tegelikult mul on nii üks kõik. Kas Ubisoft on üks nendest, kes tahab reaalselt mingit täispika arvustus selle koodi saada? Ma ei tea, kuidas see nüüd käib, sest ühel poolt ju GameStar annab neid arvustusi, mm-hmm. arvustusvõtmeid ja teiselt poolt tegelikult sa saad Ubisofti käest läbi nende uue platformi mm-hmm. neid otse küsida. Et võibolla see oleks juba asi, mida tegelikult mängutööl võiks ju välja panna, sest see on uus ja lahe. Ma olen nii pettunud, et Ubisoft mulle isiklikult ei ole koodi saatnud. Kas Ubisoft ütled, et see teab, et see eksisteerid isiklikult? Küll nad teavad. Ikkagi Baltimaad on kõige suurem fänn. Kui sa lähed nagu kuskil nagu ala koolidirektori kabinetti, sa näed, et seal on nagu presidenti pilt seinab. Ubisoftil on sinu pilt seinab. Ubisofti sellel esimehel on raudselt minu pilt seinab peal olemas. Iivsi mõtled või? Jah. Konna sööjad. Jah, sööb konna ja vaatab minu pilt samal ajal. Lutsib neid kundu puhtaks. Ei, no jah. Ei, aga uudistest. Sea of Stars tuli välja. Kuidas mul on? Sea of Stars tuli välja. Mis asi? Sea of Stars. Ta on JRPG uus. Ta jäi natuke tegelikult selle Starfieldi varju. Mul tuli just meelda, et see tuli välja. Ta on Game Passis saadaval, ta on vist PlayStation Now saadaval. Kõigil platformidel on saadaval. Ja ta müüs üllatavalt hästi oma esimese nädala jooksul. Ta on inspireeritud vanematest JRPG-dest, aga väidetavalt ta ei nagu... lähe nii nendesse vanadesse troopidesse kirja ja muusikat tegi Chrono Triggeri ja Chrono Crossi see helilooja ja nende muusika mulle isiklikult väga meeldib. Vaatame nagu Steamis, et 29. august tulid juba välja. Tuli küll, jah. Ma väga vabandan. Aga see oota, meil eelmine saade tuli nüüd millal? Eelmise saadet me salvestasime 29. Ah, no võt.
Kas aga te rääkisite sellest? Ei, otseselt ei rääkinud, ma lihtsalt mainisin, et see on tulemas, aga ma ei ole jõudnud seda ise mängida. Ta sai võrdlemisi okeid arvustused. Ta sai okeid arvustused, pluss see, et ta tõesti tegelikult väga, üsnagi väikse stuudio poolt sai esimese nädala jooksul vist mingi 100 000 koopiamüüki. Vaatan, Steamis on arvustusi 1083, nii et siuke okei. Ja, et ta on nagu selles suhtes, et arvestades, et ta on ikkagi nagu Starfieldi varjus nagu välja tulnud, et siis ta on väga hästi vastu võetud ja nagu ikkagi päris hästi müünud ka. Kindlasti läheb mul ka proovimisse, kui ma saan teiste mängudega ühele poole. Vaatan, Steam ütleb, et sarnane mäng nagu Dave the Diver ja siis ma lihtsalt nälja pärast vaatasin, et Dave the Diver tuli 28. juuni ametlikult välja ja neil on 51 161 positiivset arvustust. Päris hea. See on jõhkralt lahe mäng. Aga ega ta ilma asjata ei ole praegult Steamis üks enim, või Steam teki peal üks enim mängitud mäng. Ja ta on ka minust sellest ajast saadik, kui ta välja on tulnud, on ta põhimõtteliselt iga kuu nagu see top müügis, kas Steamis on, mis tähendab kas seda. Kas ta on Switchi peal ka? Ei ole. Okay, siis nad seda checki veel ei cashi. Küll nad selle ka teevad. Aga selles suhtes, et siuksed vähem, noh, ma ei tea, kui tähtis see või keda see üldse koitib, aga siuke mäng nagu Vampire Masquerade The Bloodlines 2, mis vahepeal või kunagi aastaid tagasi välja kuulutati, siis lükkub jälle edasi ja läheb üldse nii-öelda uuesti tootmisesse. Nagu see Prince of Persia, va? Põhimõtteliselt küll, jah. Tulen korraks Starfield juurde, aga siis ma saan aru, et Game Passis on juba mängitav, aina? Ei ole veel, ta veel on ole. Nüüd päev enne saate välja ilmumist. Okei, hakkasin nälja pärast vaatama, et Steamis, mis on siis uued mängud on, siis seal on nagu Starfield kiire, siis ma vaatan, Steam juba 6. septembril. Ja ta tegelikult on mängitav nendele, kes ossid selle Deluxe upgrade või siis kohe osiki Deluxe editioni. Okay, et okay. Nendel oli siis 1. septembrist oli see mäng mängitav. Okay. Mul on download praegu, pre-download 20% peal. Nice. Ma jätsin selle Tartust tulles pausi peale. Ma eile mu sõber tuleb homme mulle külle ja siis ütles, et ohet, aga siis me saame ju Starfieldi mängida. Mul nagu okei, okay, ma vaatan ja ma olin ta juba alla laadinud omale. Eks siis ilmselt kohe, kui ta sinna pre-loadi tuli, siis see käib nii automaatselt, siis sa vajutad laad alla ja unustad ära ta. Ma langetasin oma downloadi kiiruse 10-10 peale, siis ma lihtsalt pean seda tõenäoliselt 2 ööpäeva tõmbama. 10-10. See on, ma ei tea... Mu mobiilne internet. Ei, mul on kindlasti või mobiilne internet kiirem. Mul on 500. On. Mina ei saa väiksemaga, mul on vaja. Aga selles suhtes, et see, ma ei tea, see Vampire mäng on ka juba siuke gimmick pigem, et see lihtsalt nagu lükata, nagu mis oli see Ubisofti, see piraadimäng, see Skull and Bones. Skull and Bones, jah. Kusjuures Skull and Bonesi puhul vist inimesed mängisid vist betat, vä? Ja siis seal tulid mingid arvustused, et seda ju kiideti isegi. Vau. Wow. Ma mängisin 2 aastat jutti seda Sea of Thievesi. Ma olin seal wiki administraator ja fännasin seda ja mul ei ole absoluutselt mitte mingid emotsioone Skull & Bonesi suhtes. Aga need ei ole ju samad asjad. Ei ole samad asjad, aga ma mõtlen, et minu jaoks nagu piraadimängud peaksid olema nagu sellised asjad, mis tekitavad elevust. Samas näiteks see Mimimi viimane mäng, see Shadow Gambit, mis tuli ka nüüd iljuti välja. Selle vastu mul on väga palju emotsioone. Piraadimängud on minu mõelest ära rikkunud Kariibi mere piraadid ja kogu see kamma jaa, mis selle ümber käib. Kas seda mingi 2003 aasta Pirates of the Caribbean mäng oled mängib, mis oli Xboxil arvetel vist? See oli täiega mäng. Ta oli väga loosely selle nii-öelda universumiga seotud. Okei. Okay. Ei ole, aga ma just ise mõtlesin ka, et reaalselt nagu hea piraadi mängu teeb, miks nagu Monkey Island töötas oligi see, et oli nagu jabur. Sea of Thieves täpselt samamoodi, ta on jabur. Kas te seda lugu teate, et Monkey Island oli inspireeritud Disneylandi Pirates of the Caribbean raidi poolt okay. ja Pirates of the Caribbeani film oli inspireeritud Monkey Islandi poolt. Okay. Seal oli see nii-öelda koer selle võtmega. Oli üks asi vist, mis seal nii-öelda nagu edasi käis. Aha, see, kes seda nii-öelda vangikongi vaatab, et see oli nagu Monkey Islandist tulnud. Ja samas see Jack Sparrow käitumine veits
on siuke ka nagu Guybrushi ja siis selle Lichaki vahepealne. Aga tulles tagasi Vampire the Masquerade juurde, siis tegelikult selle mängu esimene osa on ikka totaalne kultusmäng. See on kultusmäng, kuigi ta vist ei olnud otseselt nii hea mäng, aga ta on lihtsalt samamoodi siuke nagu kultuseks. Ma saan aru, et ta on patch fixitud korda. Ta on selles mõttes, et ta on nagu sarnane nagu esimene Deus Ex on ja. Et noh, Deus Ex oli juba eos väga hea mäng, aga ta nagu elab edasi. Ja The Vampire Bloodlines minu mõttes samamoodi, et elab edasi, sest mina mäletan, et mina mängisin seda väiksine mulle jõhkralt meeldis see. Ta oli lahe mäng, jah. Kus juures ma mainin ära, et see teiste osa nüüd peaks hakkama tegema siis UK Studio Chinese Room, kes on siis Dear Esther ja Everybody's Gone. Ja just lugesin seda Dear Esther mulle, kuigi ta oli üks selliseid esimesi walking simulaatorid, siis ta oli päris mõjus. Mulle väga meeldis, ma mängisin seda. Kunagi. See on naljakas mäng, mida on kiidetud isegi vist üsna heal toonil. Dear Esther, et mis mõttes naljakas? Ma ei tea, ta tundub nii iga mäng. Seal on, ma nüüd spoilin kõige jaoks seal ära, aga seal on huvitav see, et sa nagu kõnnid siuksel nagu Põhja-Inglismaa või Šotimaa siuksel nagu väikse saarel, sul on siuke telefonitorn seal keskel, mulle see telefonitorn punase selle tuluks, see väga meeldib. Ja siis sa käid ja uudistad ja loed nagu enda peas mingit kirju Esterile ja siis mingist hetkest sa hakkad nagu asju kokku looma, et Ester, et sina karakterina oled praegu koomas, sa sattusid sinna kooma sellepärast, et sa sõitsid purjus päi. Ja siis see ester on nii-öelda see molekul ester, mis on siis alkoholis. Et need kirjad on nagu alkoholile suunatud. Aha. Et see oli seda siis väga fancy. Kõik Eesti mehed mängima. Ja, et ta oli väga fancy. Ta oli, siukene nagu, ta oli natuke siuke arthouse film, millest sa nagu vaikselt käisid läbi ja sa võtsid seda atmosfääri sisse ja väga Jessica Curry muusika seal taustal oli ka väga, väga mõjus, et ma isiklikult soovitan seda proovida. Praeguseks ta tundub no, natuke vana ju, ja klanki. Me teeme ju lõppu ära juba, mis me joome pigem selle aja asemel. Everybody's Gone to Rapture, et ma ei ole proovid, ma olen tahtnud seda proovida. Mingist hetkast mul need nii-öelda Walking Simulator mängud vajusid ära. Nendel on ka mingisugune tead. Nendega on ka see, et kui sul on see nagu näiteks Gone Home'i ma proovisin, mulle isiklikult ei istunud. Gone Home oli see, kus sa läksid otse pööningule ja said aru, et keegi on ennast üles poond, jah? Ja igatahes see mulle ei istunud. Ma saan aru, et nende mängude puhul on ka see, et nendel kas on see klik, mis sulle istub nii-öelda nagu temaatiliselt, visuaalselt, see nii-öelda audio narratiivselt või mitte, et päris paljud ei leia seda õiget klikki minu jaoks. Aga see on sarnane, mis on erinevate siukest tehniliselt lihtsate videomängu sanrite puhul, näiteks sa võtad selle Hero Story, kus sa siis põhimõtteliselt kuulad vaata mingisuguseid salvestusi läbi aina. Ah, Her Story. Et, ja, see on ju samamoodi, et on nagu esimest korda mängid, see on väga lahe uuenduslik, aga siis hakkab järjest siuksid asju tulema ja tegelikult mitte ükski nende sandrite esindajatest ei saa midagi uut pakkuda, kuna sul on need tehnilised limiidid on nii jõhkalt ees. Oh, ma hakkan rääkima, ma lähen mänguteaduses sisse kohe, te ei taha seda Pandora laegast avada, mis on mängu mehaanilised limiidid ja mitte. Aga millise Pandora laeka avas meile Steam Deck? Steam Deck, sa viitad mingile uudisele? Jah, ma viitan mingile uudisele. Sa mõtled, järgmist uudist. Sa mõtled, Lenovo siseneb ka nüüd käsi... ei, pihukonsoolide turule ja... on veidi šnitti võtnud siis Nintendo Switchist ja on teinud siis ka nii-öelda pihukonsool / arvuti, millel siis on eemaldatavad puldid ja milles siis ühte ehk siis parempoolset seda Joy-Coni või kuidas iganes nad seda kutsuvad. See trademarkitud, patenteeritud nimi. Jah, seda pulti, pisikes pulti saad siis kasutada nii-öelda hiirena asetades selle mingile plast. Vabandust, me oleme eesti keelne podcast. Tõlgime eesti keelde, räägime asjast nagu nii on lõbukonsool. Lõbukonsool, jah. Joy-Con või lõbukontroller. Lõbupult. Lõbupult. Jah, lõbupult. Sa asetad lõbupulti püstises asendis. Iga kord, kui sa mängid oma Switchiga, kas sa tunned nagu seda rõõmu, et sul on kaks lõbupulti käes? Absoluutselt ei tunne. Joy võib ka olla õnn. Õnnepult. Õnnepult. Mõte jääb samaks. Kas sul on õnnelik lõpp või lõbus lõpp? Jah. Kõik. Kõik.
lihtsalt lõppe. Lihtsalt lõpp on. Aga jah, selles suhtes, et isiklikult, kui ma seda mingid arvustusin, ta on vaadanud, sest Lenovo on nüüd jaganud osatele YouTuberitele selle nii-öelda demo seadme välja, siis... Kas te olete ühed neist YouTuberitest? Ei ole, ei. Lenovo ei armasta meid. Siis see tundus kohati nagu päris lahe isegi, sest ta on esiteks on suurema ekraaniga, tal vist oli hertz oli ka rohkem kui Steam Deckil, aga päeva lõpuks on ikkagi see, et see juhsutab Windowsi ja tal ei ole nagu seda proprietary siis opsüsteemi. Ta on tõenäoliselt saab olema aeglasem ja kohmakam siis kui Steam Deck. Ei, ta on pigem just võimsam, vist isegi suurem aku oli, aga lihtsalt ta on nii kuradi suur. Kas sind häirib Steam Decki ekraani värskendussagedus? Ei, absoluutselt. Ma mõtlen ka, et selles mõttes, et seal see sinna isegi... 1080p 144 hertsi, näiteks või ala isegi 90 hertsi nagu peale suurud, see on just totaalne overkill. Ma võin sulle öelda, et mul on sellel samal telefonil on 90 hertsine paneel sees ja minu jaoks on see täiesti ebavajalik. Need ärrasmehed just kaotusid mu. Ma ei saa aru, millest räägitena. See on okei. Ma soovin ka, et mul oleks Steam Deck käes, et ma saaks aru, millest te räägite. No mina oma Steam Deck ekraani värskendus sagedus olen piiran 45 peale. Lihtsalt selle pärast, et aku peaks rohkem vastu just. Ja nagu kõik muud asjad. Ja see on nagu, ma ei mängi seal peal suuksid mänge, et mul see 60, 90, 144, 240, et see on vaks rolli mängima. See on vaese mehe 60. Jah, raskel ajal on kõik võimalik. Aga selles mõttes, mulle meeldib, et me oleme nagu jõudnud sellesse punkti, kus meil on nagu üks mänguplatvorm juures. Mm-hmm. Et selles mõttes, ma kannan oma Steam Decki kogu aeg kaasas, aga ma ei võta seda kotist välja. Et, mul oli 3DS ja Switchiga samamoodi. Et no, see mõttes, nagu mingil määral need pihukonsoolid ongi nagu jäänud siuke Nintendo pärusmaaks, et okei, et meil oli see PS Vita, mis nagu ka proovis midagi olla, aga see tapeti väga kiiresti ära. Tegelikult nüüd... mini PC-sid on tegelikult päris palju välja tulnud, kui ma saan aru, aga lihtsalt see ei hakka jooksma, sest sul on vaja Steam'i sinna taustale, et see jooksma panna. See, et sul on nagu mini PC, selles kui sellega midagi teha ei saa, siis ei ole nagu mini PC. Et selles mõttes, ta on nagu tappel arvuti või nagu tablet, et sa võid ju ka tableti kohta öelda, et see on nagu mini PC. Ütleme, et nuti telefon on ka mini PC täna. Aga selles mõttes lõpuks ju taandubki sellele, et mida sa sellega teha saad. Kas see on arvuti või see on nagu piiratud arvuti. Ja noh, selles mõttes, et Steam Deck ei ole... Kas me saame siis Steam Decki kohta arvuti öelda? Saab küll tegelikult. Kas me tahame jälle seda Pandora laegast avada teadusega? Me saame kõikide konsoolide kohta öelda, et tegemist on arvutiga, mis mängib nii-öelda videomängud. Videomängud on artefaktina, on tarkvara artefaktid, mille jaoks on vaja sul nii-öelda hardware ja riistvara, ehk siis arvutit, mis mängiks videomängu tarkvara, appi. Aga kui siis nimetame niipidi, et arvuti on see riistvara kooslus, mis jooksutab operatsioonisüsteemi, kas siis Windowsi või siis... Jäelikult Windows on ka videomängu artefakt, sellepärast, et see on interactive software, millega sa saad interakteeruda ja see tekitab meie monkey brainis lõbu neid dopamiinirid sestajad. Aga see küsimus, et kas Steam Decki saab võtta arvutina, jah, saab küll, eriti siis, kui sa ostad talle selle dokiga juurde. Eks siis sa saad sinna Windowsi peale panna? No sa saad, ei, sa ei pea, sul on ju see reaalselt isegi see desktop Linux versioon olemas, kus sa saad enda dokumente avada... mis iganes teha, programmeerida, kui sul... Oh jee, ma ei suuda oodata, millal ma saaksin oma Steam Decki peal oma Exceli tabeleid hakata tegema. Jaa, aga ütleme niimoodi, et kui sa tahad võimalikult nagu minimaalset setupi teha, siis see on nagu selles mõttes on tore, et sa saad selle peal mingid indie mänge mängida hästi ja siis saad enda tööd ka. No saan aru, et sa saad sinna põhimõtteliselt... Kas seal on ka HDMI nagu input, et mis tähendab seda, et sa saad põhimõtteliselt ju... Sa pead USB-C-st võtma dongliga välja. No aga sa saad sinna monitori, klaviatuuri, hiire, sa saad seda kasutada nii-öelda tegelt, kuidas neid kutsutakse, neid dokarvuteid või niimoodi. Nagu dokarvuti, jah. Jah, nagu dokarvuti, et sa saad seda kasutada. Sa saad ju selles mõttes ju läbi Bluetoothi sinna hiireklevatuuri kõik asjad ka nagu otse panna järgi. Isegi juhtmega saab. Ja. Hästi, aga kas ta on hea arvuti? Sõltub mille jaoks? Mis asi on hea arvuti? Kas 8000 eurot makse minu laua arvuti on hea arvuti? Ei ole!
Kain 64 gigarammi. Ma sain aru, siin oli see mini-PC-de juures oli see, et kas nad on head arvutid, oli küsimuseks. Nüüd on selle küsimus, kas Steam Deck on hea arvuti. Panna, et kui palju maksab hea arvuti. Jah. No selles mõttes, et Steam Deck nagu... ma ei tea, mulle Steam Deck paberi peal jõhkrut meeldib ja tegelikult kõik, kui ta mu käes on mulle jõhkrut meeldib, aga see motivatsioon, et ma tahaks seda kätte võtta, see on nagu raske praegu tekkima. Aga ma saan aru, et tegelikult kõigile on see ju nagu hooti. Okay. Jaa, selles suhtes, et mul, ega ma ise nüüd ei ole ka igapäevane Steam Decki kasutaja. Pigem on mul ikkagi põhikonsool on mul Nintendo Switch, siis teise järguline on Xbox ja siis noh, see kolmanda järgu konsool on siis mul Steam Deck. Okay. Aga kui ma seal midagi, näiteks kas või Baldur's Gate on mängima, siis ma ikkagi nagu kasutan teda piisavalt pikaajaliselt. Aga sellel ongi see probleem, et... mis pärsib võibolla siis minu puhul seda kasutustihedust ongi aku. Okay. Et kui ma ostan kaasaskantava seadme, millega ma saan reaalselt võibolla heal juhul 1,5 tundi mängida, siis see ei ole minu jaoks okei. Okay. Aga pane aku pank järgi. No jah, aga see on mingi asi või siis jah, see laadimise adapter külge, aga see kaotab selle mõtte. Mulle teoreetiliselt Steam Deck väga sobiks, mul on väga laialdane Steam'i backlog library, mul on seal palju indie mänge, mida ma peaksin ja tahaksin läbi mängida, Baldur's Gate ja muud asjad ka, aga mul on see probleem, et ma ei saa õigustada, noh, üle-eelmine aasta ostsin endale laptopi või oli see eelmine aasta, ikka eelmine aasta ostsin laptopi ja maksin umbes sama palju kui Steam Deck eest ja mul on kodus olemas Switch, mul on lauarvuti, mul on laptop, mida ma ei ole praegu siiani mängimiseks veel kasutanud. Ja ma mõtlen, et mul on nagu väga raske õigustada endale veel umbes 600 euri välja käia selleks, et osta Steam Deck. Et mis see nagu... Mõtlengi, et kui ma tahaksin voodis mänge mängida, siis ma teoreetiliselt saaksin oma laptopiga seda sama hästi teha. Ta on jõudluselt... ta peaks jääma umbes samasse piiresse, mis Steam Deck. Mitte päris, aga noh, et ma saaksin teoreetiliselt võtta laptopi voodisse ja ka oma Xboxi puldiga mängida seal. Steam Deckiga voodis mängimise kõige nõmedam asja on see, et surevad käed ära. Ja see on Switchiga sama moodi. Mul puudub Switchiga kogemus selles mõttes. Et noh, Switchiga on sama, et noh, kas sa võtad sülle ja mängid on ju, või siis teine asja on see, et sa pead pikali, siis sa pead niimoodi olema, aga see on ebamugav. Et kus sa siis mängid? Switch on ju kergem kui Steam Deck. On, okay. Aga ta on ebaergonoomiline. Nii, Switchil nopud on nopud on väiksed ja gramm. Ta on sul niimoodi ja siis pane lihtsalt kujuta siia ette endale kangid, et ta on põhimõtteliselt täiesti lame seada. Aga kus sa mängid oma Steam Deckiga, kui mitte voodis? Mina näiteks mängisin rõdul väga palju suvel. Mul läksin, istusin kottooli ja mängisin ühe käega Steam Decki peale, teise käega sügasin kassi. Kas sa kaaluksid ka sellist seda näiteks laptopiga? Et sa võtad laptopi sülle rõdul ja lihtsalt pult käes ja ei, no jah, aga siis sa võtad juba puldi kätte, aga siis on see, et sa võtad läpaka sülle ja siis on kuidagi see, ta ei ole nii vahetu. Aga näiteks sa oled klaviatuuriga ja mingi touchpagid ja midagi mängima hakkad, et selles mõttes nagu... sülearvuti süles läheb päris tuliseks. Jah, et ma ei taha oma munele kõrvetada. Aga samas sa saad panna sülearvuti kuskile mingi puki peale. Aga see kaotab mõte. See on juba mõtetu. Et see tactile feedback ikkagi on miski, mis on see nii-öelda ka nagu see fundamentaalne eelis selle puhul, kui sa käes hoiad seda. Ja näiteks see, et kui ma maala bussis või rongis mängin, siis minu jaoks läpakas on liiga suur, et ma võtaks ta nagu siis... See mulle tuleb meelde kunagi bussis, kuidas keegi mängis Dance Dance Revolutionit bussis oma laptopi peal. No jah, see mõttes ma olen isegi niimoodi mänginud, et mul ongi nagu läpakas ja siis mul on pult käes on ja siis sa kuidagi nagu sa pead kõik asjad sinna vahel ära mahutama. Steam Deck nagu on nagu selles mõttes vahetum. Aga jah, kahjuks jah, kuna mul on Switch olemas, OLED mudel ja kõik asjad ja ma just ostsin endale laptopi, siis mul on väga raske endale põhjendada. Noh, eriti kui rahaga on keeruline, siis on raske põhjendada, kuigi ma tahaksin. Need asjad ei olegi kõiki teaks, keegi sunni sind ostma seda. Ma lihtsalt ise kaalungi seda, et ma tegelikult tahaks, aga mul ei ole nagu neid ressursse selleks. Ütleme niimoodi, et pigem ma ise ostsin ka Steam Decki kohati emotsiooni pealt, et lihtsalt see tundus uus tehnika vidi, mis... Sa arvad, et refurbitult müüakse nüüd odavamalt natuke? Ja, kas need on ka Eestis saada veel? Sa saad vist tellida Eestisse, aga... Ja, sa ei osta ju samamoodi läbi. Aga ma saan aru, et need müüsid välja kohe.
Ja seal ma just tahtsingi selle jõuda, et seal on pigem see probleem, et need refurbitud Steam Deckid vist hetkel isegi müüvad paremini kui päris... Aga ma olen isegi Eestis mingisugustes kanalites järelturul juba 4 sentiga näinud, et selles mõttes, et sinna kukub nii palju. Aga tulles tagasi, miks sa ossid? Okay. Mina ossin konkreetselt 9 asjaks oma Austraalia reisi jaoks, et ma saaks mängida Elden Ringi. Mängisin, ei teinud läbi, aitäh. Keegi käsis seda läbi teha, sa ei peagi mängima mõest siin Sten ütles, et võtab mu mängurikaardi ära, kui ma Elden Ringi läbi ei tee. Ja ma ei ole ka ära teinud seda. Aga Sten tegi läbi ju. Kuule, sa oled podcast mängu podcasti juhti, sa viimasel nädalal mängud ühtegi mängu, sul ei olegi mängurikaarti. Ma korraldasin mängutööd, ma korraldan mängutööd, ma teen teile suurt mänguõhtut ja sa ikka ei ole rahul. See hardware, mis seda tarkvara mängib, on sul siin. Jah. Final Fantasy 16 juba arutile. Jah, et väidetavalt siis ka juba võib-olla enne selle aasta lõppu peaks... Vähemalt nii oli kirjas, et peaks jõudma ja et need inimesed, kes olid... kaasa arvatud. Mina olid mõruda meelega, et see ainult PlayStation 5 tuli, siis nüüd on võimalus seda arvuti peal mängida. Ja... Ta on seni ainult PlayStation 5 kätte saada või? Jah. Okay. Ja Eesti Vabariigi rahvas, ma väga vabandan. Andri, aitäh, et sa korraldad mängu teed, ma väga ootan seda. Ma ootan ka, mul on see aasta väga palju üllatusi varuks teile kõigile. Ja siis no, põhimõtteliselt selle varjus siis peaks kuulutati vist välja ka nüüd mingi või noh, mainiti, et siis mingi lisa peaks ka sellele 16. Tulema. Kas see tuleb Xboxi peale ka? See peaks tulema. Kas Square Enix tegi diili nendega? Sony ei andnud neile vist piisvalt raha. Võt ei tea, selles suhtes pigem seal Phil Spenceril on ka see huvi, et nad on viimasel ajal väga palju pushinud just Jaapani arendajatega ja nad tegelikult ka palkasid just hiljuti vist See oli endise mingi Sony töötaja. Ma saan aru, et Sony liigub lääne poole ja Xbox üritab liikuda idaturu poole. Ja. Sest et see on ju normaalne, sest et nad on ju mõlemad koduturu põhimõtteliselt ära võtnud, et kui sa võtadki protsentuaalselt, kui palju USA's näiteks Xbox ja vist oli mingi PlayStation turgu oli see mingi 10% või? See oli mingi hästi väikene. Ma saan aru, et Sony turg USA's see PlayStation ja see on vist on ikkagi suurem. See on suurem kui Jaapani. Ma saan aru, et me liiguvad lääne poole, sest et nende mänge mängitakse läänes rohkem. Jah, see on kuidagi nagu niimoodi, see vist on pigem siis nagu ikkagi see marketing on nii head tööd siis teinud, et see lääne nii-öelda inimesel on see Sony PlayStation ihaldusväärsem siis kui Xbox või Nintendo. Ja see ei ole võrreldav, sest et Xboxi market share Jaapanis on peaaegu olematu. See vist heal juhul äkki 1% on, kui sedagi. See Xbox One müüs oma elu jooksul seal vist mingi 8000 unitit. Seos tegelikult PlayStation 5 tulekuga on USA turgu jõhkra palju Sony ära võtnud omale. Põhimõtteliselt ma vaatangi praegu, et 88%. Jep, nad ei vaata üldse Jaapanis sõnud, nad vaatavad ainult lääne poole. Ja vastupidi sellepärast, et Xbox on... kodumaal kui ka igal pool mujal enda turgu reigel kaotanud, siis nad, noh, kuna neil on nüüd nii-öelda Jaapani turule ka see eelis, et neil on see Series S olemas, mis siis nii-öelda Jaapani pisikesse koju mahub ka ära. Pisikliste jaapanlaste kätte. Mis on müünud rohkem loodame kui 800 unitit. Reaalselt Series S ongi kõige paremini müünud Xboxidest, et see Series X pigem ikkagi on siukse nii-öelda hardcore gameri jaoks mõeldud seale. Tahame nüüd tõsine mängude podcast olla, siis ma olen nüüd viimase nädala jooksul kuulnud podcaste ja seal on üheks selleks teemaks olnud see, et Series S ei ole enam nii garanteeritud, kui on vaata alguses Xbox ja Microsoft marketisid seda, et Series S ja Series X kõik mängivad samu mänge, aga nüüd tuli see Baldur's Gate tuleb. Ma saan aru, aga on piiratud Series S peale, sama oli vist Starfieldiga, et seal olid Series S peal mingid piirangud, kui ma... Ei, Starfield on selles suhtes, Starfield Series S peal on täisväärtuslikult, lihtsalt tal ongi madalam resolutsioon. Okay. Kas mitte Microsoft ise ju ei lasigi ju vabaks sellest, et ma saan aru, et neil oli hästi pikalt arendajatele see tingimus, et kui sa tood mängu Xboxi peale, sa pead tooma selle mõlemale. Ja Baldur's Gate'ile nad tegid selle erandi, selle pärast, et nad ei saa
saanud, ja. Ja, sest et see toob palju müüke ja kõike, aga nad ei saanud seda nii-öelda toimima. See tuleb CRSS-ile ka lihtsalt ilma split-screenite, ja. et see on nagu selles mõttes ta on, mis see sõna nüüd on, ta on siuke nagu see, kadusid sõnad ära, kohtus on see, mis kohtus esimene siukene case, millest siis, mida sa saad kasutada. Last alla, sõna on läinud. Mm-hmm. Okay. No, ta tuleb kohe mulle rongiga järgi, siis ma sõidan sisse sõna. Ütleme niimoodi, et tegelikult on üsna nagu pigem ikkagi see, et Baldur's Gate on ka arvuti peal. Pretsedent. Baldur's Gate on tegelikult väga ambitsioonikas mäng. Ta isegi, ma arvan, et noh, ta ilmselt tegelikult ikkagi tahab päris head arvutit saada, et seda nagu hästi nautida. Minu keskklassi graafikakaart saab sellega täitsa hästi hakkama praegu. No aga see sõltub jälle resolutsioonist. See sõltub monitorist, mis hertsiselt kätte tahad. Kui sa mängid 1080p60 hertsi, siis nagu see ongi eilne päev. Okei, ma sain eelmine nädal migreeni Baldur's Gate'ist, nii et midagi seal kindlasti mõjutub. Okei, eks siis see põhimõtteliselt oleks vaja vähemalt 4K 144 hertsi. Ma rahakott. Aga jah, ütleme, et see on siuke lõputu võibolla spekuleerimine arutelu, et minu silmis series S veel ei jää jalgu, et pigem on probleem arendajates endas kui selles riistvaras. Aga põhimõtteliselt series S on ju ideaalne Game Passi masin lihtsalt. Jah. Et sa nagu panedki ta toha nurka, mängid Game Passi sealt, ise midagi ei osta juurde omale. Suva. Tema Digital Only ka nii vena, nii et ega sa sinna füüsilist meeldud ei osta. Ma saan aru, Allan üritab endselt oma Xboxi mängude kollektsiooni maha ärida. Edutult. Edutult, jah, sest Game Pass on selle ära rikkunud. Jah. Kahjuks. Aga võibolla kunagi, kui serverid ja asjad on maas, siis sellel asjal on väärtus olemas. No jah, lihtsalt eriti kuna tiraaž on väike Xboxi füüsilistel mängudel, siis selle hind võibolla läheb võibolla, aga sa pead selleks tõenäoliselt 30 aastat ootama Eesti mehe eluajaga vist ära asi ei ole isegi mitte minu eluajas asi on pigem sellest, ma ei taha lihtsalt nii kaua seda taaka kaasas kanda eks see semmoselt kõikide suuke asjadega see hinnaga spekuleerimine, et kas ta tõuseb langeb, et see on nagu Eesti mehe sugu eluna Aga räägime Redfallist. Jaa, Bethesda esimees andis teada, et nad ei ole veel Redfalliga lõpetanud, et nad ikkagi pushivad seda mängu nii kaua, kuni see päriselt heaks saab. Selles artiklis on lahe, et nad tõid ka mineviku jäänud mängude näiteid, millega nad samamoodi ebaõnnestunud on. Fallout 76 näiteks. Ja Elder Scrolls Online, mis olid mõlemad tegelikult nagu tehti ju piuks ja põrmuks. Põhimõtteliselt nad olid ju ikkagi, vähemalt siis kui Fallout 76 välja tuli, siis ju isegi vaata, siis me ju kirjutasime veel uudiseid oma lehele, siis minu mõelest oli vist iga nädalast vähemalt kaks artiklit oli selle kohta, kui halb see mäng on. Aga antke arendajad võimalus selles mõttes, et nad said oma Game Passi checki kätte, nad said tõenäoliselt natuke rohkem ressursse, et seda mängu arendada. Seal võiski olla see, et lihtsalt neil said ressursid mingist. Ma saan aru, et seda mängu oli development hellis päris pikka aega. Ta vist pigem oligi see, et see oli siuke kellegi mingi võibolla lihtsalt siuke side project oli, kellest vist, või millest ei olnud nagu nii sillas. Aga CFE-s samamoodi sunniti Microsofti poolt umbes pool aastat varem välja tulema, kui nad olid valmis ja siis halb launch ja review tulid sisse ja nad on seda arendanud ja aga nüüd ta on tund välja mina sellest. Mina olen, kui sa tood nagu CFE-si näite või siis kui me toome näiteks No Man's Sky näite, siis nagu need on mõlemad mängud, mis on tegelikult nagu olemuselt avatud ja sa saad nagu sinna ehitada seda asja peale. Nad on loodud Games as a Service selle nii-öelda mudeli peal. Aga Redfall ju tegelikult tundub lihtsalt teos halb mäng, et see, et sa sellega nagu ma ei tea, mingit erroreid või asju nagu parandad, see ei tee ju seda paremaks seal isegi võibolla, noh okei need erroriteks, aga pigem juba jah, see eos see nagu ülesehitus või nagu see mängupüstitus on siuke, et see seal ei ole nagu väga lugu, seal ei ole see nagu gameplay loop ei ole lõbus. Mm-hmm. Aga kui see uudis välja tuli, siis keegi ilmselgelt on passionate või nagu kirglik selles osas, et ma ei tea. No arendajad ise on, ma arvan, nad peavad ära põhjendama enda, mis viimased ja paar aastat tegid. Gamepassi check on käes, nagu lastud lähevad. Fallout 76 on ka väga suur järgijaskond. Sellel oli ka Gamepass check. Jah. Et noh, ütleme, ei, kus juures ei olnud Fallout 76 ei olnud. Ta ei launchinud, aga nüüd on.
No nüüd on, aga siis kui ta välja tuli, siis tal oli ikkagi ju täitsa füüsiline koopia oli ja... Sa pidid ju ostma täis hinnaga MMO omale. Jah, et... Ma ei tea ühtegi MMO mängijat, kes ei oleks kunagi mitte olt nõus täis hinda maksma MMO eest. Tead, selles mõttes, et WoW on erand, mida millegi pärast kõik peavad reegliteks. Ja, nagu... Ma olen Guild Warsi mängija, seal kõik expansionid tulevad full hinnaga inimesed, jumala hea meelega ostavad, aga seal on ka samas see, et sellele soabi, sa maksad lihtsalt korra sellest. Aga see selleks. Aga noh, WoWis on ju see, et sa ostad ja maksad. Ja. Nagu. Ja. See on nagu alati minu, mul on lihtsalt nii vastuvõetamatu see, et sa esiteks maksad 60 euri mängu eest ja siis sa maksad igakuiselt veel 15 eurot selle mängimise eest. Mina ostsin Sea of Thievesi ja Guild Wars 2 ja siis ma maksin veel igakuiselt veel nii-öelda self enese kehtestatud subfiiga, sest et mulle meeldis see mäng, ma tahtsin need kosmeetilised, mõlemad. Okay. Et ma tahtsin, seal mõlemal on kosmeetiline, noh, pood, kus sa saad endale mingit kosmeetilises kinnis üks asjast. Sea of Thievesil tuli see hiljem ju. Jah, tal tuli hiljem, aga selles mõttes ikkagi, et ma nagu, kui ma aktiivselt mängisin, mul olid sõbrad kommuunis üks asjad, siis ma ikka igakuiselt panin sinna raha sisse nii-öelda enesele, et selles mõttes... Aga sa said nagu vastu ka selle eest midagi. No ma ei tea, kui palju sa saad. Siis ma saan aru, miks see rahas Steam Decki jooks ei ole. Need olid teised ajad, siis mul oli rohkem seda nii-öelda, nagu sellest income ja ma enam ei teeks seda. Aga ikkagi, et tol hetkel ma mängsin, mulle meeldis, ma tahtsin nagu neid arendajaid toetada, siis ma olen nõus nagu maksma sellest ja mäng oli selle võrra rohkem elus. Et jah, mingil määral. Ma olen Sea of Thievesi kaks korda proovinud, mõlemal korral oli õudne kogemus. Kas ma vist ise ei saanud aru või ma ei andnud võimalust või ma lendasin mingisuguse eelarvamusega sinna ja ma proovisin elukaasasega mängida ja siis nagu me kumbki ei saanud aru ja siis me lasime selle alguse laeva õhku kohe ja siis me põhimõtteliselt surime ära selle ja siis põhimõtteliselt Alt F4 ja on ma isegi ei hakka seda müüma, mul on endal ka päris kõrini, sest ma mängsin seda kaks aastat jüttiga seal pigem uuele mängijale või vähe kogenud mängijale ma ütleks on see, et see mäng jah, tõesti nagu võhikule kohe, kui sa nagu teiv on seda mängima ja hakanud, see on juba raske sisse hüpata. Nad on hästi palju sinna tutorialid asju teinud, et nad täiega üritavad vaidelda, kuigi minu jaoks oli see selle mängu charm, et ta oli natuke nagu, ta võttis vana mängu, noh, vanemate mängude sellest nii-öelda, sellest õpikust seda, et ta annab sulle kõik tööriistad kohe kätte, aga ta ütles sulle, kuidas neid kasutada. Yeah. Ja see nii-öelda see, kui hea mängija sa oled nagu teiste mängijate vastu, ongi see, et kui hästi sa tead neid mehaanikaid, kuidas kõik asjad töötavad. Aga see on kõikide siukeste mängude puhul, kui sa võtad näiteks nagu Valheimi on ja kui sa hakkad praegust mängima, lihtsalt see info hulk on nii kolossaalne ja see sama näiteks, kui ma proovisin No Man's Guide. No Man's Guide, kui ta ilmus, ma mängisin seda mõned tunnid, ei meeldinud, mõtlesin, et proovin uuesti on ja nagu ei, ma isegi ei proovi seda enam. Aga CFFC puhul oli päris pull see, et alguses, et kuna ta ei öelnud sulle midagi, siis seal tekis hästi palju müüte. Seal oli näiteks üks mingi see megalood on hai kelle esinemisprotsendi võimalus on mingi 0,0005 on ja valge hai ja siis seal tekis, seal oli vikis, oli konkreetselt kirjas, et see hai ilmub ainult uduses, mis ei olnud isegi tõsi, aga inimesed uskusid seda, et kuna seal ei olnud üldse konkreetselt infot selle mängukohta, inimesed pidid ise nagu üles otsima seda, siis seal hästi palju süksid tekis neid nii-öelda nagu kuulujutte ja see oli üks põhjus, miks me selle vikiga ette võtsin, sest sul oli väga paljud asjade kohta oli vähe informatsiooni, ma tahtsin ühe projekti võtta endale, ma tahtsin ära kaardistada ühe mängu ja siis ma hakkasin konkreetselt nagu faktuaalset infot otsima internetist pilte jagama kõik asju ja siis ma nagu vaikselt lõin seda paari aasta jooksul. Mulle väga meeldis see nagu algne hetk, et hästi palju seda nii-öelda suusõnalist sellist nagu infot oli, mis tihti peale ei olnud isegi tõsi ja siis tekisid sul seal teiste mängijatega vaidlused, kus te ütlesid, et ei, et see tekib ainult siin hetkel ja see tekib seal ja siis teil ei olnud nagu kuskilt seda infi leida ka või kistu kuskilt, sest see oligi see suusõna vastu. Noh, ütleme niimoodi, et minu jaoks vist oli ainsana esmane probleem oli see, et ma lootsin väga, et sellel on ka üksik kampaania ja sõike Monkey Islandi stiilis see üksik kampaania. Kus juures nüüd ongi? Nüüd on, jah. Aga ma just tahtsingi küsida, et sa ütlesid enne, et sul on kõrini sellest mängust, aga kas Monkey Islandi lisa taastas Monkey sinus nagu seda usku? Ma läksin ja mängisin selle läbi ja minu jaoks ta oli minu jaoks põhimõtteliselt Monkey Islandi mäng, mis on Sea of Thieves engineis, ala nagu näiteks sa mängid
mingit Robloxi mängu Robloxi engine'is. Mm-hmm. Et sul on nagu Sea of Thieves'i see nagu maailma engine oli sinna taustaks pandud ja sinna oli lihtsalt uus Monkey Islandi mäng tehtud. Et on nii eraldi seisev sellest teisest mängust. Sul ei ole seda kombatit asju. Mm-hmm. Sul oli, minu üllatuseks olid nii-öelda nagu mõistatused, mida sa pidid lahendama environmental puzzle'id, mida tegelikult päris mängus ei ole. Et nad olid kasutanud seda engine'it nagu mingit uute mõistatuste loomiseks. Et ta on täiesti eraldiseisev asi. Okay. Et selles mõttes, jah, miks ma ütlen, et mul Sea of Thievesist on kõrini, on sellepärast, et noh, see mängumehaanika ja kõik asjad on mul nii selged, et ma lähen sinna sisse ja siis mul lihtsalt minu jaoks ei ole väga palju uut. Mm-hmm. Uut. Isegi kui nad toovad uue sisu või asja, siis enamjalt need eventid ja kõik asjad on ikkagi mingisuguse ühe sama disaini elementi järgi disainitud. Mm-hmm. Okay. Sa mängisid ära siis selle mängu ühesõnaga? Jah, et jah, jah. Nii juhtub. Mm-hmm. Nii juhtub, kui pühenduda millelegi kaks aastat. Sellest sündis 8000 artiklit Sea of Thievesi wikis. Ma nüüd just iljuti Monkey Islandiga läksin sinna wikisse tagasi ja vaatasin, et kas ma leian Monkey Islandi kohta ja see wiki oli suunarusse jäänud kahjuks. Aga hakkasid suuresti täitma? Ei, ma ei viitsi rohkem. Aga ma saan oma CV-sse panna, et ma olin wiki administraator 2 aastat. No näed. No jah. Ja. Aga tõmbame podcasti joon alla või? Jah, viimane väike uudis on see, et Pikmin AR mäng tuli ka vahepeal kuskile välja, et see Niantic, kes siis on Pokemon Go. Mm-hmm. See, et Nintendoga koostöös. Kas see mäng ei olnud juba väljas? Mis siis? Kas see mäng ei olnud juba väljas? Pikmin AR. Mm-hmm. Ma ei tea, tundub, et vist siis ei olnud. Minu teada, see oli aasta juba väljas. Mm-hmm. Kas see, kui tegelikult need AR ja mobiiliga mängud, vaata vahepeal meil oli see Witcheri AR mäng, ja siis meil oli see Harry Potteri AR mäng, et nagu... Niantic ei suuda seda leeki uuesti toota. Ei, no, see, Pokemon oli just nii suur franchise. See ei ole ainult nagu nende kui arendajate teemast, et nagu Witcheri mängu ju tegi CD Projekt Red ise. Minu just vist Niantikuga koostöös ei teinud. Ei, minu mõelest mitte. Okay. Et selles mõttes, et nagu kuidagi lihtsalt see inimesed tahavad ilma motivatsioonit õues käia. Ma mängisin väga pikalt Pokemon Go'd, aga seda nii-öelda Sparki on väga raske taasluua, sest see Pokemoni fanbaas lihtsalt oli nii tugev. Ja endiselt on, et meil Tartus ka on väga aktiivne Pokemon Go kogukond, kes igatahendalselt endiselt käivad nagu koos mängimas. Näed, Karl, see uudis on tulnud 4. septembril ja selle mängu nimi on Pikmin Finder. Eks siis sa otsid enda, see on brauseri mäng, otsid, noh, töötab siis seadmega, millel on sul see kaamera ja siis otsid enda toas Pikmin ja siis kui sa need leiad, siis nad lähevad otsivad seal mingit seda, noh, mis sul mängus ka on, need suuremad jubinud artefakte seal. Ma lihtsalt olen kuulnud sellest nii antiku Pikmini mängust juba varem. Ja võibolla siis olid mingid youtuberid, kes said sellele varem ligipääsu. Võibolla. Mina küll ei googelda välja, et nii antik sellega seotud oleks on Witcheri mänguga. Okei, okay, siis ma Harry Potteri mänguga vist olid. Harry Potteri tegelikult, jah. Et see mõttes, et Harry Potter oli küll fail, nagu ma saan aru. Sest, et neil ei ole piisavalt serverite kõige asjade lahti hoidmine, see ei tasu ennast ära, et see Pokemon on praegu ainuke frantsiis, mis on sellega suutnud. Ja seal nad tõmbavad ka ikkagi väga kuunerdavad ja tõstavad hindu ja vähendavad kasutajate ja mängijate mugavust. See. Ja minuga koos, noh, mina eelmine talv lõpetsin mängimise ära, sest ma rohkem ei viitsinud ja seal päris palju teisi mängijad ka astus välja, nii et mm-hmm. Peab ise ennast suutma motiveerida uues jalutama. Võtke koer endale. Sõitke jalgrattaga. Eriti Tallinnas. Why not both? Ma sõidan koera ja jalgrattaga. No see elad Tartus. Tallinnas sa ei saa teha sellest asja. Siis sa saad surma. See kõik saab surma. Mm-hmm. Kõik saavad surma. Just. Aga selline oli podcast. Aitäh, et kuulasite. Ja näeme järgmine nädal. Laegas.level1.ee Ciao. Ciao.